Tuate honkhia in a lamsangpa a kua hi tuan a hiam? Bang hang lungkia thanem ding ka hiam? Bang hang lamet beisak ding ka hiam? Topa thei lo ka la kiang om kei, ka nunna a thuneipa amah hi zaw. Nang tawh hong om khawm den a Pasian ka hi, hong cingkhia ngei keng ngei ka ta kei lo. A kua muang tuan na hiam, na Pasian hiam om ing. Ka muh loh hanga khut tawh hong len gige, ka pa ciang a ang sung hong pom in a, a tak hong pawmsak zel, ka zai thak hong dim kiksak zel. Upna hang ze-etna thuak zaw ba, mawh lopi mawhsakna thuak zaw ta. Tuate honkhia in a lamsangpa a kua hi tuan a hiam? Bang hang lungkia thanem ding ka hiam? Bang hang lamet beisak ding ka hiam? Topa thei lo ka la piang om kei, ka nunna a thuneipa amah hi zaw. Nang tawh hong om khawm den a Pasian ka Khai le hunte kipansak hi ni. Topa hehpihna tawh tuni-in ah zong biakpiakna lui thei dingin ah hun hoih hun pha ngahsak ahi i Pasian tungah masa in ah lungdamna thu pulak masa hang. Topa minthanna le pahtawina khempeuh tang tawntung ta hen. Lai Siangtho mun khat hong sim masa ning. Roma lian 16, neu 25-na. Eite khempeuh in Pasian phat ni. Keima hilh Jesu Khazih thu ahi lungdamna thu le tanglai-in a ki-imcip tu-in a kipholak thu ah amah pen note upna a hong kipsak theipa ahi hi. Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Hun apna nei ni. Vanglian Pa Pasian, Topa lungdam ung. Pa aw, nangmah in ah Topa ka nuntaknate hong hawisak in ah tuni in ah Topa, nangmah tawh hun nuam zang thei dingin na biakinn sungah hun hoih hun pha nong ngahsak a, Pa aw, na tungah lungdamna thu kong puang masa uh hi. Pa Pasian, biakpiakna sungah Topa nangmah hong ompih in Topa, aw, a kisa ding late zong kigen ding, nangma min tawh kihanthot nading bangkim khempeuh Topa, nangmah in ah Pa Pasian siangtho namtui hong sansak inla, hunte kipatna lai tawp tan dong nuamtaka hong kithuahpih a nong gualzawhpih nading utin, mawhna khialhna sung pan hong tankhia nate Topa Jesu min suang hun le vai khempeuh ap in thu kong ngen uh hi, kote biak vanglian Pa Pasian aw. Amen. Worship team te hun a pia hi pah ni. Halleluiah. Topa in ah cidam ludam takin ah ama biakbuk siangthote hong ngahsak kik, hong kikhawmsak kik thei manin ah i biak Pasian min phat masa hang. Amen. I Topa hoihnate kha vei lungngai kawmin a vekpi in ah dingto in ah Topa in phatna nei khawm ziahziah ding hi hang. Amen. Na khempeuh a piangsak, na khempeuh amah om khin Topa, A vangliatna tawh a kidim tawntung Topa phatkhawm ziahziah ding hi hang. Eite hong it, hong tankhia pa, hong suaktasak pa, vantung mite in a phat tawntung i Topa en zong phat ding hi hang. Ama liatna, ama liat mahmahna tawh kidim Topa phat ding hi hang. I theihna khempeuh khatvei sungkhia in Topa mai khatvei zong in ah, amah in phatna nei khawm ziahziah ni maw. A kipat cil a om ka Pasian, na khempeuh pianna kong biak Pasian, minzatna vangliatna nei Pasian, vanmi siangte phat ding Pasian. Na kilawm hi Topa, na kilawm hi Topa, na kilawm, phat ding Topa. Na kilawm hi Topa, na kilawm hi Topa, na kilawm, biak ding Topa. Tuipi le tuihual naisak thei pa, Jordan kulpi khawlsak thei Topa, lungkham buaina teng vengsak thei pa, musang thei khempeuh phat ding pa. Na kilawm hi Topa, na kilawm hi Topa, na kilawm, phat ding Topa. Na kilawm hi Topa, na kilawm hi Topa, na kilawm, biak ding Topa. Tapa khat neisun a hong pia pa, ka suahtakna lam hong honsak pa, damna hauna nopna hong pia pa, nuntakna hong thahatsak pa. Na kilawm hi Topa, na kilawm hi Topa, na kilawm, phat ding Topa. Na kilawm hi Topa, na kilawm hi Topa, na kilawm, biak ding Topa aw, ka lungdam hi. Topa aw, ka lungdam hi, nisim nong lungdamsak hi, ka hin laite na min ka phat ding hi. Lungkim tawh nang kong phat ding, launa tawh nang kong phat ding, halleluiah, na min thang den ta hen. Van le lei, van le lei piangsak Pasian, ni le kha piangsak Pasian, ka nuntakna hong bawl ka Pasian. Nitak le guahpui hong pia, tuk ciangin a dongna sang na vangliatna kong phat hi ka Pasian. Topa aw, ka lungdam hi, nisim nong lungdamsak hi, ka hin laite na min ka phat ding hi. Lungkim tawh nang kong phat ding, launa tawh nang kong phat ding, halleluiah, na min thang den ta hen. Tuni-in kei a dingin hun hoih hun nuam hong kipia Topa tung lungdamna ka ko ding hi. Lungdam ko biakna pia in Topa ka pahtawi ding hi, ka hatna teng tawh a min ka phat ding hi. Topa aw, ka lungdam hi. Topa aw, ka lungdam hi, nisim nong lungdamsak hi, ka hin laite na min ka phat ding hi. Lungkim tawh nang kong phat ding, launa tawh nang kong phat ding, halleluiah, na min thang den ta hen. Topa aw, ka lungdam hi, nisim nong lungdamsak hi. Lungsim khempeuh tawh Topa khatvei phat khawm ding hi hang. Tuni ciang na hong tonpih Topa hi, nuntakna hong kawm Topa hi. Lungkim tawh nang kong phat ding, launa tawh nang kong phat ding, halleluiah, na min thang den ta hen. piangsak Pasian. Van le lei piangsak Pasian, ni le kha piangsak Pasian. I nuntakna hong bawl i Topa hi. Na hong bawl ta. I nuntaknate Topa khut sung om hi. Nitang le guahtui hong pia. Nitang le guahtui hong pia, tu ciangin a nong laksak. Na vangliatna ka hong, na kong phat hi ka Pasian. Topa aw, ka lungdam hi, nisim nong lungdamsak hi, ka hin laiten na min ka phat den hi. Hong gingto nang kong phat hi, lamna tawh nang kong phat hi. Halleluiah, na min thang den. Tuni in kei a dingin, tuni in kei a ding hun hoih hun. Topa'n hun nuam hun phate hong pia hi. Amah tungah lungdam ko thei dingin hun nuam hun pha hong pia Topa. Nangmah ka hong pahtawi uh hi, lungdamna tawh na khephung ka hong suan hi. Piakna pia in Topa ka pahtawi ding. Ka hatnate, ka hatnate ka phat ding. Tawh a min ka phat ding. Topa, Topa aw, ka lungdam hi, nisim nong lungdamsak hi, ka hin laiten na min ka phat den hi. Tun gingto nang kong phat hi, lamna tawh nang kong phat hi. Halleluiah. I vekpi in a tua Topa tungah lungdamnate khat vei ko khawm ni. I lungdamna zahzah Topa mai-ah lungdamnate ko khawm ni. Topa aw, nangmah na hoih hi. Lungdam ko biakpiaknate Topa hih munah ka hong pia kik uh hi. Lungdam takin na maipha ka hong so uh hi Topa. Lungdamna tawh na khephung ka hong suan uh hi. Hih ciang nong nangmah nong tonpih kik hi Topa. Hong kha Topa nangmah hi Topa aw. Topa nangmah hong phat uh. Nangmah ka hong liansak uh hi. Nang bang a hoih Pasian kuamah om kei Topa. Nang bang kua dang om lo. Nang bang kua dang om lo hi. Sim lei le tha van a zong, thupina vaihawmna khempeuh tangtawn in nang a hi. piangsak un. Aw nang bang kua dang om lo hi. Aw nang bang kua dang om lo hi. A hoih Topa khat vei khutbetna pia in ah, pahtawi khawm ziahziah ni. Amen. Halleluiah. I Topa minthanna ngah tawntung ta hen. A lamdang hong hehpihnate, i mawhnate panin hong suaktasak tua Topa, mawhna vangliatna khempeuh a susia Topa, a thahatna tawh itna a nei Topa khat vei phat khawm ziahziah lai ni. Amen. Topa nang lian hi. Minthang kumpipa, kumpite kumpipa. Mawhna le khuamial vangliatna susia, thahat in vanglian itna a neipa, minthang kumpipa, kumpite kumpipa. Amah hang van le leite kiling hi, gen zawh loh zah ding. Lamdang vanglian minthang kumpi, minthang kumpipa, kumpite, kumpite kumpipa. Oh, lamdang nong hehpihna, vei ngei lo nong itna, ka singlamteh nangawn kei ta nong phuaksak hi. Ka suahtak theihna, ka nunna nong pia hi. Oh, Jesu kong phat hi, nong sepsakna. Khut beng ziahziah ni, halleluiah. A hoih pen Topa hi. Oh, halleluiah. I buaina khempeuh a vengsak thei pa. I buaina khempeuh a lemtuah kik pa, tangkate amah tate suaksak pa, minthang kumpipa, minthang kumpipa, thuman thutak tawh gam khempeuh ukpa, a tangpa mahmah mi bangin tang hi, minthang kumpipa, kumpite, kumpite kumpipa. Lamdang nong hehpihna, vei ngei lo nong itna, ka singlamteh nangawn kei ta nong phuaksak, kei ta nong phuaksak hi. Ka suahtak theihna, ka nunna nong pia hi. Oh, Jesu kong phat hi, nong sepsakna. Khut beng ziahziah, halleluiah. Thana thuak tu nong kilawm hi. Hankhuk tung gualzo kumpipa kilawm hi. Thana thuak tu nong kilawm hi. Hankhuk tung gualzo kumpipa kilawm hi. Thana thuak, thana thuak tu nong kilawm hi. Hankhuk tung gualzo kumpipa kilawm hi. Thana thuak tu nong kilawm hi. Kilawm, kilawm, kilawm. Lamdang nong hehpihna, vei ngei lo nong itna, ka singlamteh nangawn kei ta nong phuaksak hi. Ka suahtak theihna, ka nunna nong pia hi. Oh, Jesu kong phat hi, nong sepsaknate hang. Lamdang nong hehpihna, vei ngei lo nong itna, ka singlamteh nangawn kitawi khawm ni. Amen. Topa minthanna le pahtawina tang tawntung ta hen. Hong suaktasak i Topa minthanna ngah ta hen. Amen. Hun neih lai khempeuh ciang min pahtawi ngap kik ni. Lungdam hang e, Topan thupha hong pia in ah, Nipi ni hun nuamte Topan hong ngahsak zel manin Topan minthanna pahtawina khempeuh tang ta hen. Tuni biakpiakna Topa maipha zong hong pai khempeuh Topan a thakin ah thupha hong pia ngiat ta hen. A diakdiak in ah tuni eite tawh hong omkhawm thei Alaska pan hong pai sanggamnu Lucy hong ding ve leh. Hehpihna tawh. Khatvei hong kihei uh, nunglam a ten hong muh theih nading. 2017 kum in ah khatvei ei kiang hong kikhawm ngei in ah, tua a nih veina hong suak in cin maw. In Alaska pek ah om in ah, khatvei ni li ni in ah hong hopih in ah kong pai ding hi. Ci in ah amah bel a tunna downtown lam hi in ah, in tuni eite tawh hong kihel thei man nakpi takin lungdam hi cih thu pulak hang e. Topan a tanu thupha hong piaksak hen la, mailam ah zong a lawp mah bangin ah ei mite tawh kikhopkhop theih nading ah Topan lampite hong honsak ta hen. Khai leh lungdam hang e, tuni Topan thupha hong pia in ah biakpiaknate i zatsak, hong zatsak theih nuam mahmah hang. Maikal i hun zat ding teng themkhat hong gen pak ning in ah, maikal ah baby shower, Huaipi a ding maw, maikal ciangin ah tua nei ding cih maikal ah kiging tek ding in ah pulak hang e. In a kuamah peuh in ah baby shower a ding in ah kiging in ah pawcian ni cih thu hong pulak nuam ing e. Tua ciangin ah maikal ciangin ah siwei yambong wei zong khatvei dong beh ding e, man ah sumpi donna nih vei om ding cih tua zong a kiphawksak hi hang e maw. In tua ahih manin ah Topa in ah amah gam le lei a ding mai bang hun hiam thei lo maw. Ei kiangah ZBCA khawmpi hong tun ciangin ah, in tua lai-ah i sum zat ding a khol a tawmtawm hi in ah tuate mimal kim in ah hanciam a i puak ding zong tua hong phawksak nuam ing e. Tua ciangin ah maikal 27 ni le 28 ni hun zat nadingte hong zatsak ning. 27 ni home cell-te pen Bethel veng pen Pa Khamte inn ah, Galilee veng pen Pa Dal, Thang Sian Dalte inn ah, in Sani ni pawlpi thunget pen Pa Thangte inn ah hi ding hi cih tua teng a kizasak hi hang. In i gengen mah bangin ah hih pen pawlpi i nasep hi in ah, pawlpi nasep i cih pen Pasian adinga pawlpi mite ma pankhopna hi. Tua manin ah tuate aituam cih om lo in ah pawlpi mi i hih nak leh i vek a i kihel ding hi cih pen hong gen phapha ing e. A tel lote in tel ta hen uh. In pawlpi i nasep hi in ah pawlpi adinga ma pangkhawm i hih manin ah, Ninga ni home cell, Bethel veng pen Renton, Kent, Urbana teng, no, a tua tengah venga teng khempeuh kipawlkhawm a biakpiak khopna, teci panna, lungdamna thu pulakna, thunget khopna hun a zang hi hang cih pen hong phawksak nuam ing. Tua mah bangin ah Tukwila veng, Sithek veng, Seattle, Buren venga om khempeuhte zong Galilee veng kici in ah tua tengah hun a zangkhawm hi in ah hanciam a i kihel ding pen hong gen phapha ing e. Mi adinga a sem lo, ei adinga a sem cih zong hong phawksak nuam ing. Tua mah bangin ah Sani ni thunget zong nupite a pai ngei teng bek pai ding hi zenzen lo in ah, a diakdiak pawlpi a tavuan len teng bang hanciam ding kisam mahmah hi. Bang ci ta ciangin ah pawlpi a makai a sem kei in ah, en bangmah pawlpi nasepna kihel kei le a nautangte bel gen na vet om lo. Tua hi ciangin ah makaite hanciam ding. Bek tham lo a makai lote zong a kuakua pawlpi i hih nak leh pawlpi adinga a kibawl ahih manin ah Pasian nasep ding lampi hong kihong khempeuh pen ei ading ci a aituam langiat a i hanciam ding tua zong kizasak phapha hi hang e. Tua manin ah Pasian nasepna sungah na a semkhawm hi hang a, Topa minthangsak dingte i hih manin ah i hih i tatna khempeuh Topa minthan nadingin a kuamah peuh i hih theih zah in ah hanciam in ah Topa adingin ah hun pia ni cih hong pulak nuam ing e. In ah tua ciangin ah good news kizasak ni in ah, BWA ci in ah Baptist World Alliance leitung bup ah tuiphum pawlpite kipawlna a diakdiak in ah ZBCA in zong tua BWA a kipawl in ah, tua i kipawlna ah Pasian in thupha hong pia in ah tukum pen leitung bup Tuiphum pawlpite kipawlna hi a, gam khempeuh panin ah, tua khawmpi pen ei kiangah hong tung ding hi. Ei kiang ka cihte Seattle hi lo maw, America. America hong tung ding in ah, a mun pen Birmingham hi in ah, Alabama State kici in ah, in i theih ding in ah, Florida tung deuh hi in ah, Nashville te, Tennessee te i nuai deuh, in Atlanta te i phaitam deuh cih dan khat hong suak in cin. In tua lai-ah ZBCA pawlpi mi khempeuh kihel thei hi cih tua hong pulak nuam ing. A ni ding pen July kha ni 10 panin ah ni 15 sung hi ding in ah, tua pen a ut khempeuh kisiau thei hi. Registration fee pen 150 ci ngel in maw. In tua lo vanlengsa pen ei le ei hanciam ding. Alabama ah tua Birmingham ah bel ei mi bel pausiat loh a om lam kiza nai lo ciangah ei pen tua puai sim taktak lian ding hi lian. Tua manin ah a ut khempeuh kipai thei hi. Hi in ah cih thu tua hong pulak nuam ing ei. Hi in ah pai nuam om a, a thei nuam beh i om leh kei kiangah hong dong leu cin cih kipulak nuam ing ei. Tua ciangin ah hong dong nung dong tua ciangin ah ka phone number theih neu ciangin ah ka phone number ah message tawh ahi zongin, voice tawh ahi zongin ah khat peuhpeuh tawh hong dong thei hi. I group te ah pen hi thei leh personal vaite kigen lo ding. Tuate personal vai kong gente pen a kitheih nop leh direct a contact ding cih zong tua a kigen phapha hi hang ei. Tua ahih manin ah i group mailte pen i group a dinga i sepna ahih manin ah tua a dinga a kisamte pen kigen dinga, tua sungah i tel lohte a makaite kiangah dong pahpah ding hi hang cih zong, i group mail i zat dan, i chatting i zat dan zong tua zong a kigen phapha hi hang ei. Tua manin ah hanciam teng ni cih pulak nuam ing ei. Tua ciangin ah tukum pen pawlpi vai tawh, ZBCA vai tawh sep ding tampi tak om. Men a diakdiak in ah June kha a ni 9 ni panin ah kipanin ah ZBCA nupite makaihna tawh conference nei ding hi a, tua conference ei pawlpi pan zong mihing li bang pai thei ding ahih manin ah nakpi takin lungdam hang ei. Tua ciangin ah July kha dena kong pulak a pai zo i om leh lah hi ven ciang a pai zo, kei bel ZBCA OB hihna tawh kei bel va kihel ding cih gelna nei in ah, in July kha ni 10 ni panin ah tua BWA khawmpi zin ding tua gelna nei. Tua khit ciangin ah in Arizona pawlpi van ding paisuak dingin ah gelna nei. Tua manin ah tua thungetna hong phawkpih un cih pulak nuam ing ei. Tua ciangin ah July kha 18 ni panin ah i pawlpi in ah Sunday School Camp ni kum ah i neihsa om bangin ah maw, tua neihsuak ding hi a, a kuamah peuh kihel ding hanciam ding hi hang. Tua manin ah naupangte, a siamahte tungah na contact un la, in bang teng kisam ding, bang ci ding cih teng hong zaksaksa zong pawlkhat om in cin, a kitel lo om leh a siamahte na dong un la, na na kithuza un cih pulak nuam ing ei. In July kha 18 ni panin ah 21 ni dong in ah pawlpi in ah camp nei ding manin ah tua ding zong pawlpi in ah sik ding tampi tak om, ahi zongin ah pawlpi mite in ah i theih zah in ah kihel ding zong tua a kipulak phapha hi hang ei. In tua manin ah hanciam in ah i Sunday School Camp Topa in ah ompih nading zong thungetna phawk ni cih pulak nuam ing ei. Tua ciangin ah 27 panin ah ZBCA khangnote conference om leuleu ding a, in tua lai-ah zong pawlkhat pai ding kigen in ah, in Pasian in ah ompih a, a pai mawkmawk hi lo, gualnopna mawk lo, tua numei tendan khawng, khangno tendante cih khawng pen leadership dan a training ahih ciangin ah a paite in ah hoihtaka i sin theih ding, i ciapteh ding, nong tun kik uh ciang zong hih lai-ah pawlpi ah khangnote le khangno hun ah bangteng cih i thusinnate tungtawn ah zong report ci ding hiam maw, tua i thusinna tungtawn ah theihhuai teng i gen kik ding kisam kha ding hi cih zong tua zong a kigen phapha hi hang ei. In tua panin ah 29 panin ah 31 July kha sung pen in Nashville ah ZBCA kum 10 cinna Jubilee pi kibawl ding a, tua lai-ah zong pawlpi mi a pai ding a kigen 35 kim bang om in ah, tua paina ciahnate zong Topa'n ompih nading ah thungetna phawk ni cih thu a kipulak phapha hi hang ei. Tua ahih manin ah in ZBCA tawh sep ding, bawk ding, kalsuan ding i sepnate khempeuh zong In mimal in ah thungetna i phawk ding a, in hihte khempeuh Pasian ading ah mai pankhopna ahih mah bangin ah i sep i bawlna khempeuh Topa minthan nading ah Topa kiangah thungetna ah kiphawk ni cih hong pulak nuam ing ei. In zaksak pak ding tua teng hi in cin, in tua lo a kisam le a hun hun in ah kizasak kik ni in ah, in tun Sunday school te thungetsakna nei pak ni maw. Sunday school ding naupang teng na ding vo leh, hong ding vo leh. Thungen ni. Topa Pasian, thupha nong pia a, ni khat khit ni khat nong kalsuanpih toto a ka lung uh dam hi. Sih theihna, man theihna, lauhuai dipkuat patauh theihna tampi om mah taleh tuate panin nong kem a ka lung uh dam hi. Tuni na thawhkik nipi nite hunte zang thei ka hih manin ah ka lung uh dam a, Pasian, tuni nangmah biakpiakna hong lui a hong paina tate khempeuh Jesu nangmah kiang pan hong pai nopna thupha ngah kim ta uh hen. Pasian, ZACC pawlpi thupha nong pia a, Topa, khangthak dingte, tate, tute nong pia a ka lung uh dam hi. Hih naupangte, Pasian, na pawlpi a kem ding, na pawlpi a makaih dingte ahi a, a neu lai pan mah in ah Topa na thu tawh muamin, na thu sungah Topa zungthuk khak theih nadingin a hilh sia siamahte i muk le kamte thupha hong piaksak inla, genna, hawmna, sakna khempeuh zong nangmah minthan nadingin thupha hong hisak ngiat ta in. Ka Pasian, a hilh ding sia siamahte i muk le kamte, lungsim ngaihsutnate Pasian na Kha Siangtho in hong makaihsak a, a kihilhnate khempeuh na kammal na thu, Topa Pasian nangmah deihna bangin hilh bek tham loin, Topa na tate in zong a zak uh tak ciangin ciamteh in nuntakpih a, aw Topa, a nuntakna sungah nangmah hoihna mu bek tham loin pawlpi adingin muan le suante ahi dong Pasian na Kha Siangtho in ah hong makaihsak ngiat ta in. Topa Jesu min suangin thu ngenin na khut ah kong ap uh hi Topa Pasian. Amen. Na tup pak lai vo leh, tu-in ah khangnote khuai a sam masa ni in ah, tua khit ciangin ah Sunday school te a pai dingin ah, a pai thei ding hi cih pulak hang e maw. En khangnote khuai a khutbetna tawh muak ni leh. Zak nop ei, zak nop ei, siam lua. Worship team te ahi zongin ah, siapa thuzaksaknate ahi zongin ah, kuamah khempeuhte tungah lungdamna thu pulak hang. Khai le tu-in ah i hunte maban a zom ni. Lungdam kohna, teci pan nopna ahi zongin ah, a kuamah khempeuhte adingin ah hun honna hisak ni, pai vo le. Hunte ban a zom ni. Topa hehpihna tawh nakpi takin ah lungdamna thu pulak hang. Pawlpi sungah nawngkai buaina, haksatna om lo hi lo in ah tuate hong gualzawhpih in ah hong kantanpih Topa tungah lungdamna thu i pulak hi. Vaikuan khempeuh pen inn tung kim lo mi tampite, mi tampi tak om thei hi. Eite le Topa hoihna tawh vaikuan in ah cidam inn tung kik hun pongman in ah na sem thei in ah, hih bangin ah kal khat hong gualzawhpih. Innkuan sungah ahi zong, sepna bawlna, pawlpi sungah bangmah thusia lasia kiza lo ahih manin i Pasian tungah lungdamna thu i pulak hi. Tu-in ah neihsa tawh biakpiakna hun i la to ding a, neihsa hong kaihkhopsak dingin ah Pa Sangpu le Pa Siankhaite Jesu min tawh kizasak hi hang. Neihsa ngapsak dingin ah siapa in apna hong neihsak ding a, neihsa kaihkhop hun sungin ah nungak huaihuai in ah Pasian min phatna la hong sa ding hi. Tua ma in ah Lai Siangtho simna kong nei ding a, Lai Siangtho simna kong neih khit tak ciangin ah hong kaihkhopsak dingte le hong ngapsak dingte Jesu min tawh hong pai ding uh hi. Khangtang Thu Masa 29:14-na. Ahi hangin kote in hih bangin utna tawh kong piak nadingun kei kua hi a, ka mite bang ahi hiam? Bang hang hiam cih leh na khempeuh nang kiang pan hong pai hi a, nangma a mah nang tungah a hong pia ka hi uh hi. Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Khai le i sumpite khut sungah hum in ah Topa kiangah apna nei ni. Lungdam ung ei Topa Pasian, tuni na thawhkik Nipi ni zingsang hun phate nuamtakin nong ngahsak a, tu sung ni zong nangmah biakpiak theih nadingin na biakinn siangtho sungah nong paipih manin ah lungdam thu kong ko uh hi. Pasian, tuni in ah biakpiak nadingin kong tawi uh nangmah nong piaksa thuphate sung panin Topa thumanna le cihtakna tawh kong khenkhiat uh sehsuahte ahi zongin, Topa lungdamna tawh kong piak uh biakinn ading ahi zongin, mission ading ahi zongin, Topa Pasian lungdam koh biakpiakna khempeuh nangmah minthan nadingin ah thupha hong hisak ta in. Nangman nong sansak a, Topa na minthan nadingin nong zatsak ding Topa Jesu Khazih min suangin thu ngenin na khut ah kong ap uh hi, Topa Pasian. Amen. Huaihuai khut betna tawh muak pah ni leh. Lei-ah muan ding khat zong om lo, leitung nate bei ding. Lei-ah i muan pente sia-in, pak bangin vul pah thei. Topa a muanna koite in zong bei ni nei ngei lo ding. Topa kulhpi a neite in zong a tawntungin bei ni nei ngei lo ding. Lei-ah muan ding khat zong om Muan ding ka nei lo man hi kei e, na muanhuaina ka muh man. A bei thei lo, a mang thei ngei lo, Topa nang kia na hi. Na muanhuaina thukin sang na e, nang kong muang hi. Topa nang kong muang hi. Mihing a muanna koihte le leitung hauhna muangte, ni khattei buai-in lungkham ding, a muanna uh bei ding. Leitung nate sia thei lo om kei, pak bangin vul pah thei. Topa bang muanhuai dang om lo hi, suangpi bang kip tangtawnin ling ngei lo. Lei-a muan ding khat zong om lo hi, Topa nang kong muang hi. Muan ding ka neih loh man hi kei e, na muanhuaina ka muh man. A bei thei lo, a mang thei ngei lo, Topa nang kia na hi. Na muanhuaina thukin sang na e, nang kong muang hi. Topa nang kong muang hi. Lei-ah muan ding bangmah om lo, tangtawn ding ding om lo. Lei-ah belh ding bangmah om lo, a kip bangmah om lo. Leitung a thupina tawh mang ding, etlawmna khempeuh tawh, Topa aw nangmah kong muan zaw hi. Nang a muanna bangteng sang muanhuai zaw. Lei-ah muan ding khat zong om lo hi, Topa nang kong muang hi. Muan ding ka neih loh man hi kei e, na muanhuaina ka muh man. A bei thei lo, a mang thei ngei lo, Topa nang kia na hi. Na muanhuaina thukin sang na e, nang kong muang hi. Topa nang kong muang hi. Na muanhuaina thukin sang na e, nang kong muang hi. Topa nang kong muang hi. Topa minthanna hong sa ta hen. Topa min phatna nei tanu ahi zongin a za ngai khempeuh Topa mah muanhuai ahihna phawkin Topa muang thei dingin ah Topa'n thupha hong pia ta hen. Mihingte leitung pen muanhuai sa nawn lo ahih manin ah pawlkhatte in ah Mars a kici Inga cu ah ten ding sawm ahi ve tu laitak maw. Hin tua pen nunglam a ka zak ahih leh pen a pai nading mi khat cianga pen teng 2 ci ngel ve aw, dollar maw, Kawl sum hi lo. Ina, teng 2 tawh transportation hi pana tua Mars a ciang pai nading pen, hin tua pai ding khat, tua dan khat in ah gen in. In mihau mahmahte in pai ding hi kei cih khawng kizang ei in. Tua dena huaihuai lasak sungin ah ka na phawk a. Mars zong a muanhuai mah ding hiam, hi mawk ahi ve. Hiah Boeing ah museum ah khatvei ka cih ciangin ah ka etkhak maw, kei bel ka pai mun lua kisa, tel cih takah tel ci ni maw. En hua takah tua Mars i tungah khatvei a kihawhna lim khawng a na khat in ah, tua sungah pen tui dan kimu hi cih ciang bek ahi ve. Tua ciangin ah tui om taktak, om taktak lo bel kithei lo. Tui dan kimu hi ci ahi ve. Like a liquid ci ahi maw, liquid tawh kibang ci in ah, bang tui dan hi ding hiam thei lo. En tua ciangin ah nuntak nading zong a piang mah ding hiam cih khawng. In news na en khau hiam thei kei in ah, tunung zani zanhal nung kal sung ci ni in ah, in khapi tung nangawn ah meimual puakkham ci hi zen ei. Meimual puakkham ci khapi tungah maw. En tua ciangin leitungah na khempeuh a muanhuai ding khat zong om loh lam hong phawksak semsem ahi ve. Tun Pasian hong kem lo hi kei leh maw, ei teng bang a sipak thei ziau hi lel ahi ve. En natna satnakte in hong bawm lo hi peuhmah lo, bawm lua mah tawh. En tam ci takah tam. Tun bang natna thak om kik ahi na, monkeypox ci na. Nidang a Sia David, Sia Thawng No in a gen, zawng cih limlim bel uthuai lo. Zong a mel mahmah zong hoih lo ci na, zawng ci a gen a, phawk kha vat kai ve. In tua pen monkeypox ci na, in ci khawng a phualgawp in, meikang dan a phualgawp in tua natna nasia taka tu laitaka a lang hi na. In natna a tuamtuam teng paipai lai ding hi. In Covid natna bel, tun ei bang bel kingei na seh laliang khin ina, bangmah ci nawn bel lo maw. Tun Pa Khai bang zong mask bang a kha thuah suk ta mah te, lau nawn lo lua kisa. Ina, tua zong a thuah pen zong sang suak hi kha in te, a lau a thuah hi nawn ken cin maw. Ina, in tua nga ciamnuih le gen, ciamnuih le cih taka gen a, tua pen Covid ci na, lawmte na Covid ci pen David dina neu lel ina, tua hi cianga ko Goliath hong pai zongin lau nawn kei ung ci. David le Goliath dana tua dina. In leitungah natna satna pen tam ci taka tam ding, mailamah bang hong pai ding ci kithei nai lo. Tua bek tham lo a leitung pen lauhuai semsem. Ezekiel 38 sung na sim leu cin tua sungah Gomer le Magog cih gal kidona om ina, tu laitaka a piang lian ding teng, Russia tawh Turkey tawh a kikapna ding teng a kipanin, tua panin a tua hong kihel ding, a kido ding Sente cih khawng a kipanin, tuate khempeuh pen damdamdam mahmah a na tungtung na na hi. Ina tun bang tua Russia gei-ah a lau mahmah uh Finland, Finland ci na. En tua khua tawh, Sweden tawh amau pen NATO ah, NATO cih pen hi North Atlantic kipawlna pi ah kipawl ding ci a ahih tak cianga, tua NATO sungah omsa bang kua khua ia, Turkey, Turkey mah hi, Ukraine hi lo he, Turkey te bang ina, Turkey te bang ina phal lo cih khawng thu tuamtuam om ina, in a sawt lo ah galpi nasia taka piang ding hi cih pen Lai Siangtho tungtawnin zong a kigengen thu hi a. Tun i theihtheih sa mah bangin ah Russia te na Ukraine te nasia takin ah do kap a thu tua ci cih zong om tuan lo cih khawng a kipan. In Kawlgam zong in tu laitak a lauhuai mahmah hi a. Natna satna bek tham lo ina, tuna migilote lauhuaina ci-in ah Paul in a gengen dan a, mipihte mah zong Paul lauhuai mahmah na om veve dan hi. Lungsim hoih lo vanglakte na in vengte khong peuh a khia kawikawi in a man lopi khong tawh gen ina, thahna a tuak dong tampi tak om a. In Kawlgam bang tu laitak lauhuai mahmah hi a. In leitungah na khempeuh a lauhuai. Tun America bang ei bang nuamsa a om. In Russia tawh kinai pian ahi ve. Dena hi a, sanggamnu Lucy hong pai na Alaska i cih pen Russia te neihsa hi ve nidang a. In America ten a lei khak hi kei leh maw. In Russia te pen tua kim khong ah zong, tua pan a dong a zom phei hua lam pen Russia gam mah hi pah lel ina, Sen gam tung teng maw. In nai ci taka nai hi ina. In White House sang pen ei kiang nai zaw dan ahi ve maw, Russia pan ina. Russia te bang pen tun nuclear khong nasia taka a nei hi ina. Nunga kumpipa bangin a gen pen second 10 sunga pen bel, tua a pau A au teng pen a kidaisak thei hi ci a gen ahi ve. En gam thupite maw, pawlkhatte bang gen kei hi na. En tua hi ciangah amau pen a na nak muan mahmah le amau le amau zong a kimuang mahmah. Ina a muanna uh a dang hi lo na, tua nuclear tungtawna in leitung pen a linglawng hi na. Tun Iran te bang pen a ready ta hi ung, a sawt lo hi na nuclear ngah ti ding hi ung ci na. Tun tua nuclear tawh kisai a tavuan neite bang awlmawh nawn lo zah dongah om zo hi. Tua manin ah Lai Siangtho hong cing toto a, leitung bei ding pen bang hun cih pen kigen thei nawn lo hi na. Nuclear cih pen galpi nih lai-a America te na Nagasaki le Tokyo, ai na, Hiroshima le Nagasaki, ai na. Tua nih khua tungah a khiat pen a khua uh bang suak hiam cih leh vut suak hiau ci mai ni, a tawm in ah. In mei i cih khit tak ciangah, zingsang ciangah i et tak ciangah, ci na vut a kikoih bang lian a, tua khua nih, khuapi nih pen vut suak hiau ve. Tua pen galpi nih lai cih pen 1945 kim teng hi na. Tun 2025 cih pen tun tua sangah a khauh zaw a om hi na. Mitphiat kal cih te pawl zong hi nawn lo na, second thek a cih lian a pen khua khawng vut a suak thei hiau ding ahih lam hong phawksak hi. En hihte khawng pen tua khangto panpan i cih i sak kha le na hi dek suai lo. Pasian in a nei lua ahi ve. Abraham hun lai-a Sodom le Gomorrah kal le meikuang a cihcih tuate ve, a taktak a maw. Pasian in a nei lua ahi ve, a thei lua hi zen e. Tua manin ah tua a piang tawmtemte in i muh ciangah, aw, a lamdang si a i cihcih na a yang Pasian in tuate khempeuh a neisa na hi gige. Pasian phalna om kei le zong a ngah ding hi kei na. En tuate i ngaihsut tak ciangah leitungah muanhuai lohna, dena huaihuai lasakna tungtawn ah, en tua hong sak tak ciangah leitung a muanhuai lohna phawk ding na, mite muang lo ding cihna zong hi khin lo na, mite muang khin ding cihna zong hi khin lo. Zani khangnote, Lai Siangtho Paunak a lian 14 sung ka sim uh ciangin ah, mi gen peuhpeuh a um pahpahte mihai hi ci ahi ve. In, um pahpah cih pen mi gen peuhpeuh, khat peuhpeuh muang pahpah cih khawng maw. Tua manin ah tua a gen nopna ah mi gen khempeuh zong ahi maw hi lo cih pen zong en ding. In, Lai Siangtho mah tawh zong en a, a nungtate i hih ding pen nakpi tak thupi hi. Tua manin ah kim le pamate, tu laitakah a piang thute i ngaihsut ciangin, natna satnate a pin gal le galte kidonate khawng a vekpi in ah i ngaihsut ciangin ah leitung beikuan ding pen hong nai semsem a. A tawpna leitung hong bei kei mah zong ei a bei ding hi ziau ahi ve, ei bei ding nai semsem ahi ve. In birthday khawng i kibawlbawl khawng pen a taktak a lawmte in ah ciamnuih a, a tua birthday khawng lungdam ding zenzen lo, sih nading kum khat a nai toto hi lo maw ci a ciamnuih le cih tak a a gen dan a. In Pasian a thei lo, a nei lo ten bel tua lamah la zaw ding a, en bel hi lo zan a, Topan tua ciang hong kalsuanpih lungdam ung ei i cih theihna hi zaw hi. Tua manin ah nisim in ah bang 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 ei zong ah Topa tungah lungdam koh ding. Dena phatna la i sak lai a, ka nuntak laiteng Topa hong phatphat ning a cih pen tua hi zen ahi ve. Tua hi zen. Topa in ah nuntakna hu hong kop laisiah Topa i phat ding lo buang ei a ding khat zong om lo hi cih pen tuni in ah phawk a, leitung kim le pamte bangzah tan lauhuai ta leh i Topa muanhuai hi cih thu pen. Dena huaihuai lasakna tungtawn in ah tua teng hong suak hi. Sermon hi nai lo maw tua pen. Lasakna a kisian piah pak suak hi na, en Topa in ah hong kem, hong cing a, lungmuanhuai mahmah, Topa sungah lungmuanhuai mahmah hi cih a thakin ah phawk a, Topa in ah minthanna pahtawina tang inla, a za ngai khempeuh zong Topa in ah Topa sungah muan semsemna Topa in hong piaksak ta hen. Khai thungetna lamah pai ni in ah, thungetna a pulak nuam i om pak dia. Zani, zanhal teng hiah, Pa Thangte innkuan teng cin naupang teng a cin a ngeingai hi in ah, a yang Pasian in thupha hong pia in ah tun, a tamzaw hong kikhawm thei kik ahih manin lungdam koh ding hi in cin. In tu laitak khuahun kikhelna hang leh, khuahun natna satna a tuamtuamte om ahih manin ah naupangte bang tu sung pai lua cisa cih khawng om hi in ah, en uliante zong kilawh thei hi. En tuate khawng zong pen pilvang tak mah a, nek le dawn a kipanin kalsuanna sepna bawlnate, i kalsuan theih ding tua zong thupi mahmah ding hi. En tuni bang nitak lam hong sa mahmah ding a, a kigen pian ahi ve, 70 ciang khawng tung ding hi in ah. En tua ciang naupangte khong mang hong pusuak nuam ngeingai ding uh ahih ciangin ah nu le pate in hoih takah i kikep ding zong nakpi tak thupi ding hi. Hong sat mahmah hang a pualam maw, a hiangah den ciangah hong vot ziau thei hi in ah, en khua hunte zong, en tuate ahih ciangin ah tuate panin ah Topa in hong kep ding a thupi ahihna phawksak hang in ah, a dam lo hat lo khempeuh thungetna phawk ni cih zong a kipulak hi hang e. Tua ciangin ah den a i gensa mah bangin ah tua i neih ding teng, en June kha ciangin ah kal thumna pen pate ni nuamtakah i zat theih nading. Tua ciangin ah June, July kha nipi masa, nipi nihna sung ve, nipi nihna sung pen tua BWA khawmpi zong leitungah kum 40 a khat vei America a tung pek ahih ciangin, en pai zo leng bel hoih mahmah. A hiang pai zo lo hang zong ana hi lo. En a lawp velval i om leh bel a tua zong a thupi mahmah. Kei bang 2005 kum a England gamah kum 100 cin tawh kituak ahih ciangin tua pai nuam lua, pai nuamna pen a pawi sim ding bek hi lo in ah om suak ding in ah, tua pan a zong Pasian lamlahna a tuamtuam, Lai Siangtho sang kah ding ahi zong khat peuhpeuh ci-a ka ngaihsut kei leh ngah zo vet lo. Hi in ah, en tu tungah pen ei kiangah hong tung ngawngaw leh, tate nunga ZBCA OB teng in ah ka kikup tak ciangin ah bangmah in ta leh hih pen ei tawh kipawlna zong hi in ah, i gam sungah hong tung buang ahih ciangin ah OB teng peuhmah kim dingah hanciam ding hi hang ci in ah, a kigelna tungtawn in ah a pai kha ding suak ahih manin ah kei bang angtang mahmah leh thungetna hong phawkpih un cih tua zong pulak nuam hang e. En tua mah bangin ah tua pawi khawng a kikham hangin ah lauhuaina dipkua patauh theihna tam mahmah maw. Tu nupite tendan bawl nading mun bangah, Baltimore bangah nungkal sung mahmah a kikap in ah mi 10 bang, mi vomte 10 bang si zen ahi ve. En tu laitak bang tua crisis piatana nasia taka om ci ni maw. En tua ahih ciangin tuate khawng bangmah nawngkaina om loh nading, Pasian in na khempeuh amah a theih lo a piang khat om kei in ah, Pasian in hong kepsak nading tua thungetna phawk ni in ah, khangno conference te phawk ni. Tua ciangin ah i pawlpi Sunday school camp i bawl ding khempeuh zong lawhcinna Topa ahi. Mihingte ei sep bel ei sep hi lel in, Topan hong lawhcingsak kei peuh leh lawhcing lo thei ziau hi lel. A hiang in ah Topan lawhcing hen hong cih leh lawhcing ding ahih manin ah Topa muanna den a, Topa phatna i zak leh a sa i sak mah bangin ah Topa muanna tawh eite in ah tuate la a Topa kiangah i ap ding cih thungetna phawk ding. En tua ciangin ah siwei pai nadingte khempeuh zong Topan ompih nading. En tua lo inn a om dingte zong Topa man a hong kep nading maw, a pai dingte pai mah bangin ah inn a om dingte zong Topan cidam taka hong kep nading. Tua lo thungetna dang pulak nop, nau suak dingte nge phawk ni. Tua ciangin ah citizen phi dingte maw. En Dimboihte pen June kha ni 2 ni ci na maw. Ni 1 ni hi leuleu maw. Aw, ni 1 ni. Hi in ah nasem, Topa in ah thupha hong pia a nai mahmah ta ahih manin ah, en Mangno pen tu laitak ei sungah, en a latest a awng pen suak ahih ciangin information pen amah a pen update pen ding hi cih gen nuam hang ei maw. Ko theihte pawl bel lui lua ta, 2015 pek a te ciangin maw, tua update pen Mangno a pen hoih ding ahih ciangin ah, en tua zong na kidong un la, en hi leh hoih ding hi ci maw. En tua ciangin ah, khat pen, Pa Lian zong ni 6 ni ci ngial in ah, en citizen phi ding khempeuh zong Topan ompih nading tua thungetna phawk ni. En pawlkhat in tua pen, midik tuah nading zong nget ding zong thupi mah. Ahi zongin ah i on ding thupi hi photphot, nung lamah ka gen ngei bang a, a gilo mahmah tuak zongin ah ong lel leng phamawh lopi hi lo maw. A gilo kei ding phamawh lo le, ong hap baba kei ding phamawh lo, en ong peuh, ong ding thupi lel hi a. En ei deih dan bel, midik mahmah ding a, kam zong kek lo a, nang ong ci, ong ci le, a ut pian hi na, tua bel ngah lo ding mate. En tua dan bel om thei lo ding teh, en Pasian in, a gilo pen i tuak phial zongin Topa in ah ompih a gualzawhna ngah nading tua pen Topa kiangah ap ding hi hang cih zong gen nuam hang e. En tua ciang high school a zo dingte, tuate zong thungetna phawk ni maw. En Topa mai in ah nih bang om dan hi na, huai lek leh, Mumung maw. Mumung teicha mate nang. Ok. Huai lek zong teicha dan hi leh kilawm dan a, Pa Lian a gen dan maw. En nih, en ah sang nih ahih ciangin ah amau tawh kiho kik ni in ah, en hoih taka a zawh theih nading tua thungetna phawk ni in ah, tua mah bangin sangkah sang naupang dangte zong maw, Topa ompih nading tua thungetna phawk ni. Aw, tua ciangin ah, Michael ah Nancy le ko pata, aw, Nashville ah, hia khualtawng tawh ko teng thum suak lo dia pawlpi panin ah, en tua ZBCA album la khum ding pai leuleu ding ka hi uh a. En ni 4 ni in ah, Khualtawng bel ni thum ni a pai sawm mate. Ni thum ni pai ding, ko ni li ni a pai ding hi na. In cidam taka mabante ka nawk zawh nading uh tua thungetna hong phawkpih lai un cih tua zong gen nuam lai hang hi. In ZBCA album sungah in nungkal in a bel huaihuai in khum khin. In a Topa thupha mate, nungkal mah hi mate. Nungkal. In a, in ei pawlpi panin a nih bangin khum thei manin a zong tua zong a angtang mahmah hang. In Topa na a tanute thupha hong piaksak hen la, Topa min phatna ah, Topa min thangsak semsem dingin a Topa hong zatsak semsem ta hen. In tua teng thungetna phawk a dang pulak nuam dang i om dia? Om pak lo maw? Gen o tua. Thai ah maw? Thai ciang bek mah maw a sawmna pen? Thei nai lo. Oh, ok. Ya, Nang Lian Tuang i a nau Khai a cih pen galkap hi na, galkap pana tai phei ci ni maw? Tun Thai ah tu laitak om khin, tung khin ina lungdam ko ding hi en ci maw? In galkap gilona pan a suakta suak photphot aite maw? A yang na Thai pan ina bangci ngimyam thei lo. Malay khong a sawm maw, bang maw, a pai suak ding ai le zong lampi ah Topan a kep nading. In zan ina zong thungetna khangno hun a zong na neisak khin uh na tua zong lungdam ko ding le nget behsak ding suak men cin maw? In tuate dena, tua tawh kizom mai na Kawlgam a om i sanggamte zong phawk ni. In galpi dena lauhuaina teng i gen ciangin a kichingchauh tawh kibang deh takin ah, in tuate bel a thupiang ai cia a piang mah hi lel in, lau ding zong hi tuan lo in ah, Topa sungah khamuanna i neih kim naknak ah leh bang hun, bang hun, bang hun, bang hun, bang thu, bang thu a piang zong in ah, ei a ding in ah thuphamawh hi lo ding hi, tua thupi ding hi cih pen a kiphawksak hi hang e. Kha leh tua teng i lungsim sungah phawkin a dangdang, a kisam dangdangte zong lungngai in ah thungetna phawk ni. I pawlpi a ding zong thungetna phawk ni. Pawlpi sungah biakinn hong tung zo nai lo tampi tak om in, Pasian mah in ah hong makaihsak kei a leh Kha Siangtho mah in ah a sung panin ah hong tawsawn ding, a sung panin ah hong hal a, hong paisak ding ahih kei leh mihingte tawh ki en a khat le khat vei nih vei kan kingah lo dei manin ah tua zong thungetna phawk ni. En Sani nipi tawlngakna a ngah nai lote in zong a ngah nading, a dam lote damna a ngah nading, i vekin ah lungsim kituakin ah Topa kiangah thumna nei ni. Ka Pasian, nuam ung ei, lungdam ung ei, tuni nangmah biakpiak theih nadingin na biakinn ah khatvei nong paisak kik a ka lungdam hi. Biakpiaknate ka kipanna uh Topa, tu ciang nong kalsuanpih a lungdam thu kong ko uh hi. Pasian, nangmah hehpihnate sang ka hih manun ah nangmah tungah lungdam kong ko uh hi. Topa, nangman ka ihmutna tek panin ah nong phong kik a, ka nuntakna hute nong kawm a, Topa Pasian, thusia lasiate tawh nong kipelhsak a, ka lung uh dam hi. Topa, nangmah itna le nangmah zahtakna tawh na biakinn hong pai na tate khempeuh tuni-in ah Jesu nangmah kiang pan hong pai nopna thupha ngah ta hen. Hong pai thei lote zong tuni-in ah na khut sungah apin thu kong ngen uh hi. Pasian, lunggulh a nasepna hanga a buaite mailamah a nasepna panin ah tawlngakna ngah ngiatin Topa nangmah biakpiak hunte a zang thei dingin ah thupha hong piaksak ta hen. Pasian, lungsim tuamtuam neihna hangin dawimangpa khemna thawng sungah a awk a biakinn a tung zo lo khempeuh zong tuni-in ah na khut sungah ap ung. Pasian, nangmah Kha Siangtho in ah a lungsim ngaihsutnate Topa hong puah inla, hong zun inla, nangmah biakpiakna sungah nangmah min phat khawm a lungdam koh biakpiakna ka luikhop theih nadingun Topa na Kha Siangtho mah in ah hong tawsawn inla, lam hong lak ta in. Topa, a aw nem tawh na sapna hong zasak inla, a mitte a muh theih nadingin hong honsak inla, nangmah sungah lungdamna kipahna a ngah theih nadingin tuni-in ah na hehpihna kong ngetsak uh hi. Thupha hong piaksak inla, leitung thudang ladangte nusia a nangmah hong lunggulh theih nadingin Kha Siangtho in na tate hong makaihsak in. Kha Siangtho Pasian, nangmah hehpihna Topa na tate a dingin zong a kicing ahih lam hong phawksak inla, Topa nangmah mah in hong makaihsak ta in. Pasian, nuam ung ei, lungdam ung ei. Nong itna le nong hehpihnate kicing a, Topa May kha kal thumna bang Topa nong zangsak a, Topa lungdam thu kong ko uh hi. Pasian nangmah hehpihna hi a, nong kalsuanpihnate ahih manin ah Topa nangmah tungah lungdam kong ko phapha uh hi. Pasian nangmah in ah hong kalsuanpih lai inla, pawlpi i gelna ngaihsutnate hong tung ding June kha ciangin ah pate ni zat dingte a kipanin, July kha ciangin ah Topa BWA khawmpite ahi zongin, nupite tendan ahi zongin, khangnote tendan ahi zongin, Topa ZHCC pawlpi in ah Topa Pasian Sunday School camp ka neih nadingte uh ahi zongin, Topa ZBCA khawmpi pai nading vaite khempeuh Topa nangmah khut sungah kong ap uh hi. Na minthan nadingin thupha hong hisak ngiat ta in. A pai a kihel ding khempeuh Topa nangmah in ah thupha hong piaksak inla, a lungsim ngaihsutnate uh Topa gualnopna le Topa meltheih tanau kawmna ciangsak tawh hong beisak kenla, Pasian nangmah hong muh theih nading le nangmah lunggulhna tawh a kalsuan ahih nadingin Topa Pasian ka lungsim ngaihsutnate mahmah uh thupha hong piaksak ta in. Thu le la sinnate ah, ka zaknate ah Topa nangmah aw za in, nangmah hopihnate za a, nangmah tungah lungdam koh biakpiakna lui thei ngiat dingin zong tuni-in ah na khut sungah apin thu kong ngen uh hi. Pasian nangmah min tawh sep ding bawl ding a kigelna khempeuh ZBCA vaihawmnate ahi zongin, BW vaihawmnate ahi zongin, ZACC pawlpi in ah vaihawmna khempeuh Pasian nangmah in ah na minthan nadingin ah hong zang ta in. A kihel ding pawlpi mi a neu a lian in ah Topa nangman thupha hong piaksak inla, nangmah min tawh kalsuan a sepna khempeuh nangmah minthan nadingin thupha hong hisak ngiat ta in. Nawngkaisak thei, khuahun a siat theihna a tuamtuamte, natna satnate a kipanin, migilo sagilote le Topa thusia lasia a tuamtuamte tawh hong kipelhsak a, hih gelna ngaihsutnate Topa kisemin tangtungin na minthanna kilat dong Kha Siangtho Pasian in a sem ding khut le khete le kalsuan ding khut le khete, aw Topa nuntaknate khempeuh thupha hong piaksak ta in. Tuate hangin ah na min kiphat henla na minthanna hi ngiat ta hen. Pasian nuam ung ei, lungdam ung ei. Tuni-in ah Topa pawlpi sungah khuahun hangin ah ahi zongin, kote kikepkhialhna hang ahi zongin, natna satnate tuakin om na tate, aw a diakdiakin naupangte, aw Topa sungpai in lua in cisa in omnate khempeuh zong Topa a beisa ni nih ni thum sung Topa nangman nong kem a, noptuamnate nong ngahsak a, damnate nong piaksaknate lungdam thu kong ko uh a, tu laitakin a dam lo a om laite khempeuh zong damna nong piaksak dingin na hehpihna kong ngen uh hi. Pasian nangmah in ah Topa na damna khut na tate tungah hong ngaksak inla, na damna thupha na tate tungah hong piaksak ta in. Topa Pasian, tua mah bangin inntek pawlpi Topa Pastor Bud i zi mahmah zong Topa tu laitakin ah damlohna hatlohnate nei-in, ahi zongin nangmah hehpihna hangin noptuamnate a ngahnate ka zak manun ah lungdam thu kong ko uh hi. Pasian nangmah in ah damna hatnate a ngah suak pai nadingin ah Topa nangmah in ah thupha hong piaksak lai ta in. Aw Topa, nuam ung ei, lungdam ung ei. Tu laitakin ah Topa Kawlgam ah galkap gitlohnate hangin Topa galtai a omte tampi tak om a, Topa dena ka zak uh om mah bangin ah na tapa Khaipi, Topa Pasian cidamtakin ah Thai gam ciang a tut theihna manin ah lungdam thu kong ko uh hi. Aw a ngim a tupnate, a kalsuannate Pasian nangman na thei hi. Aw Topa nangman hong makaihsak inla, kul le kitangsam tantan a kalsuan a na ding khempeuh zong Kha Siangtho in ah hong makaihsak inla, nangma hoihna a muh nadingin Pasian nang khut sungah apin thu kong ngetsak uh hi. Aw mi gam mi lei ah om ta ahih manin lauhuai dikvap tauh theihna, palik galkapte a kipanin kimat kikhen theihnate tawh hong kipelhsak inla, nangmah hehpihna sangin, aw a lunggulhna le a ngaihsutnate sangin Pasian nangmah i lamlahna a lianzaw a mu dingin ah thupha hong piaksak ta in. A nusiat nu le pa, sanggam u le naute a kipanin, aw Topa nangmah in ah na na hehpih inla, thuzaknate ah lungdam kohna vive hong hisak ta in. Ka Pasian nuam ung ei, lungdam ung ei. Topa nong it nong hehpihna hang hi. Topa Kawlgam ka u ka nau ka sanggamte uh zong Topa hih hun sia sungah nong cing nong kem a, thupha nong piaksak a lungdam thu kong ko uh hi. Pasian nangman hong makaih inla, hong kem lai inla, thupha hong piaksak ta in. Kawlgam kumpite bang hun ciang hi ci ding cih koten ka thei zo kei uh a, Pasian nangmah in ah a hoih pen dingin nong makaihsak ngiat dingin, thu kong ngetsak uh hi. Ka lunggulhna uh ahih leh Pasian nangmah hong it dong zahtak mite mah in ukna aana nei henla, aw Topa, Kawlgam hong puahin hong zunin nangmah minthangsak ding ngiat in ah zong Topa ka lunggulh uh hi. Pasian nangmah in ah a hoih pen dingin hong makaihsak henla thupha hong piaksak ta in. Aw natna satna thuak mite, gimna tawlna thuak mite, aw khuahun siatna hangin Topa haksatna a tuang mite, ne ding dawn ding nei lote zong Pasian a hun hun in ah Jehovah Jireh Pasian nangmah in ah aw a huh ding a panpih dingte Topa nangmah in ah na na puaksak ta in. Aw kimat kihen thuakte zong Topa nangmah in ah na thei hi. Aw Topa nangmah in ah suahtak nadingte zong hong piaksak ta in. Hih hun sia sungah nangmah hong theisa ka u ka nau ka sanggamte un ah nangmah sungah muanna semsem hong neih theih nading le nangmah upna sungah khanglian semsem nadingin ah thupha hong piaksak henla, aw nangmah hong thei nai lo mite in zong nangmah upna muanna hong neih semsem nadingin thu kong ngetsak ngiat uh hi. Pasian na minthan nadingin ah, aw Topa nangmah adingin ah kalsuan a sem a bawl a diakdiakin ah ZACC pawlpi tangah a kuante zong thu kong ngetsak uh hi. Pasian na tapa Topa U Seng Win ahi zongin, aw Topa Pasian na tanu ahi zongin Topa nangman thupha hong piaksak inla, a bawl kalsuannate ah aw na Kha Siangtho hong makaihsak inla, hoih dik patauhnate tawh kipelh bek tham loin a genna a saknate ah Pasian nangmah minthanna kilang ngiat henla, khamangthang tampi nang kiang hong tut nading hong hisak ngiat ta in. A tuahkhak uh, a phutkhak uh haksatnate zong nangmah min tawh kantana na minthanna kilat nadingin ah thupha hong hisak ngiat ta in. Nuam ung ei, lungdam ung ei Topa, nong in nong hehpihnate kicing hi. Topa, nangmah hang bekin ah tuni ciang dong ka nuntaknate uh zang thei ka hi uh a, phatna sungah ka hin laiteng Topa nangmah min kong phat ding hi ci-in ah la in ka sak mah bangin ah mimal kim in Topa nisim naisim in ah nangmah hong phat zo den na tate hong suaksak ta in. Na Kha Siangtho in ah hong makaih ta in. Tuni biakpiaknate tua ciang nong kalsuanpih ka nuam uh a, den ciang na kammal ka zak nading khempeuhte zong nangmah minthan nadingin ah thupha nong piak ding Topa Jesu min suangin thute ngenin na khut ah a thakin kong ki-ap uh hi, vanglian Topa Pasian aw. Amen. Khai leh lungdam ung ei leh, lamakaite makaihna tawh Topa min phatna khat nei khawm phot ni ei leh. I vekin ah dinsa in ah Topa min phatna nei ni. Lungdam hang ei le, i vekin a tu kik ni. Lungdam hang ei le, tuni Topan thupha hong pia in ah, Rom 16 sung, Rom laikhak sung a tawpna sung hi ta hi. In maikal panin ah Sawltak sung sim kik ding gel hang ei, bang ci leh, in tun June kha hi leh, June kha nipi masa pen Pentecost ni tawh hong kituak to ding ahih manin ah, tua Sawltak a kisim nai lo suaite Sawltak maikal panin ah kipan in ah Sawltak khatna panin ah kipan ding hi hang cih zong pulak nuam hang ei. In na gam hong piang ta hen, pawlpi in ah 2022 i kalsuanpih ding a, Mate lian 10 a neu 6na, Topa in ah hong kalsuanpihna bangin ah Topa gam hong piang ding, Topa Jesu in ah a nungzuite thu a hilhna tungtawn in ah, tuni in i Lai Siangtho simna Rom 16 sung tungtawn in ah, tha la ding hi hang cih thu pulak nuam hang ei. I Lai Siangtho sim masak ding, den a chairman pan zong hong sim khin ngel in ah, i vekin ah khatvei sim khawm pah ni. Khat, nih, thum. Eite khempeuh in Pasian le tanglai-in a ki-imcip, tu-in a kipholak thu ah, amah pen note upna a hong kipsak theipa ahi hi. Upna hong kipsak Jesu ci-in ah, hih Lai Siangtho tungtawn in ah thulu ka na guan a, upna kip cih ciangin ah bang om hiam cih leh a langkhat ah upna kip lo om cihna hi ve. Bang hang upna kip lo hiam cih tak ciangin ah, a kip lote bang hang? Ling. Hi lel lai ve. Hua lam puk zel, hih lam puk zel. Tua hi hiau lel. Kip lo a cih limlim maw. I hak khawng a lim pian cianga pen a kip nawn lohna, a damna mah hong paikhia in ah, a tawpna hong lengkhia hi ta hi ve. Tua manin ah upna kipsak pen kua hiam cih leh Jesu bek hi cih pen hih lai-ah Paul in ah tangtakin na na gen a. Tua a genna thu ah Jesu Khazih thu ahi lungdamna thu hi ngiat ahi ve. Gospel, Mangte in ah gospel i cih cih. Lungdamna thu i cih pen bang thu hiam cih leh thu dang hi lo in ah Jesu Khazih thu hi. Tua thu pen bangci, tanglai-in a ki-imcip. Tanglai-in a kigen lo cihna ve, imcip cih ciangin ah. Thu khat la khat a ki-imcip cih ciangin ah, kigen lo hi ci koihcip, hi ci koihcip. Ahi hangin ah, tu-in ah a kipholak ta ci-in ah, Paul in a na genna. Rom pawlpi sungah upna a kip lo pawlkhat om hi cih pen hih lai-ah kimu thei hi. Nung in ah 14, 15 i sim laitakin zong i gen khin a. Bang tengin ah kipsak lo hiam cih leh, pawlkhatte in ah bangci, an khempeuh ne thei hi ci-in ah, pawlkhatte in ah, hi lo, an ne thei lo pawlkhat om hi. Tua ahih manin ah upna neute bangin bang bek ne ci ai ta. Ante bek ne ci ai ve. Sa bang ne ngam lo. Bang hang hiam cih leh tua hun laitak a A diakdiak hih Paul sawltakte hun sungah thupiang sungah sa a nek uh ciangin bang sa tam hiam cih leh gan tawh, gan gawh biakpiakna, dawi biakpiakna sa le sa siangtho cih nam nih ahi ve. Tua thu tungtawnin ah buaina tampi tak om. Tua ciang a nihna ah Rome khua ah pawlpi nih, pawlpi sungah minam nih om a, Israel mi le Gentile mi cih om hi a. Israel-te ahih leh Pasian thupiakna tawh kizui in ah sa siangtho le sa nin cih in ah neih a, sa ninte nek loh ding cih nungkal in hong gen khin in ah, nekna dawnna hangin ah Rome pawlpi sungah nasiatakin ah buaina om hi cih pen mu thei. Tua ciang a nihna ah ni thupisak dan kibang lo, nungkal in ah gen khin ta hangin ah, pawlkhat in ah ni khat peuhpeuh a thupi, tua zaw thupi hi kei ci in ah Gentile mite in ah ngaihsun a, ahi zongin ah Judah mite in ah hi lo hi, Pasian i siangthosak ding cih ni khat om hi ci in ah, ahi in ah tua ni khempeuh pen Topa in ah keimah a ukpa hi ci in ah, i hihna khempeuh, nekna dawnna hi ta leh sepna bawlna khempeuh Topa minthanna ahih nading upna sungah kip ding kisam ahihna thu hi a, Paul in hih a lian 16 sungah teltakin gen hi. Tua manin ah upna kip lohna theihna a piangsak pen bang teng hiam cih tak ciangin ah Rome a lian 16 a neu 17na hih bangin gen hi. Kha, i vekin ah simkhawm leu ni, khat, nih, thum. Lawmte aw, note theihsa thute gensia langpangin mite upna nawngkaisakin pawl a kikhensak mite kidawm un. Tua bang mite tawh kikhawl vet kei un. Hiah Paul in ah Rome pawlpi sungah kidawm a cih pen Moses pau a zatzat pen hih pan a lak hi, hi a um pian kai ve. A tengah kidawm cih khat ken a tengah yellow tawh a kong koih pen maw. En warning ai ve. A taktak bel yellow pen amah a wakat dan bawlung puai bang le first warning dan hi pian maw. A san bang tawh hi le bel nasia mahmah ding cihna hi ta. Hih lai-ah i et tak ciangin ah note theihsa thu cih pen Paul in Topa Jesu tungtawnin ah lungdamna thu a hilhnasa thu a genna hi a, tua thu a gensia langpang khat lam panin a gen hi ci-in ah, Jesu hi lungdamna thu, Jesu bek hi lampi, Jesu bek hi i suahtak theih nading, i upna hong kipsak ding Jesu bek hi ci-a Paul le lungdamna thu a gen nungzui khempeuh in tangko a, ahi zongin ah pawlkhatte in ah hih lai-ah hi lo hi, tua Jesu bek tawh kicing kei, hih zong na hih ding hi, vun atna zong na neih ding hi, ni zong tuate thupi hi, nekna dawnnate zong kiciam ding hi ci-a a nawngkaisakte hih lai-ah Paul in warning a na piakna hi. Tua manin ah Rome pawlpite tungah a gen mah bangin ah tuni-in ah zong leitung pawlpi khempeuh ah hih thu a gen. Bang hang hiam cih tak ciangin ah Jesu Khazih pen den a i sim masakna 25na sungah lungdamna thu nidangin tanglai-in bangci ai ta, a ki-imcip thu tu-in a kipholak ci-in ah, tua a ki-imcip thu pen Jesu thu hi a, a kipholak i cih pen tua Jesu tu-in ah hong tho ta, hong piang ta ci-in ah Paul in a na genna. Tua manin ah tuate hangin ah pawlpi sungah kikhenna, den a i gen mah bang pawlkhatte hong linglawng in ah ka laisai ci-in ah hua lam pai zaw ding maw, hih lam pai zaw ding cih dan khat ah hong om tak ciangin ah lungsim tuamtuam neihna, pawl sung kithutuah lohna hong piansaknate, pawl kikhensak theihnate hong piansakte kidawm in ci-in ah hih lai-ah gen. Tua manin ah pawlpi sungah i gen ding thu pen lungdamna thu lo peuhmah thudang i gen loh ding pen nakpi tak thupi cih pen hih lai-ah Paul in a gen mah bangin ah i pawlpi sungah zong a kigen hi pah hi hang e. Jesu thu lo tawh kisai pawlpi nasepnate ah bangmah bangmah gen loh ding. A gente kidawm ci-in ah Paul in a gen bangin ah tu-in ah zong ei zong kidawm a kici hang e maw. Tua ciangin ah tua bang mite tawh kikhawl vet kei in. Tua bang hong gen om leh, ei, lawm, sorry, tua pen hong gen kei uh, ci-a i kinawlkhin ding thupi a. Nang paikhia uh cih sese kul lo in ah tuate tawh a kikhawl lo ziau ding. Tua manin ah Late number 1 sungah thupha ngah mite cih pen migilote tawh kipawl lo mi, amaute kikholhna ah pai a va kihel lo ci ve. Kihel lo ziau ding, ei kihem ziau ding. Tua pen haksa het lo. Jesu min tawh kong hawlkhia hi ci zong kul se lo, hawlkhia zong kul se lo, ei kihep ziau ding hi ziau lo. Tua manin ah kikhawl vet ken ci-in ah hih lai-ah Paul in a na gengen pen pawlpi sung cidam nading, pawlpi sung kipumkhat nading, hiah Paul in a na gen hi. Zom suak lai ni maw? 18na ah bang gen hiam cih leh, simkhawm leuleu ni leh, khat, nih, thum. Tua bang mite in i Topa Khazih na a sem hi loin gilpi vai bek a sem uh ahi hi. Amaute in mite phatin kamkhum nono zang uh ahih manin mihuih pawlkhat a khem zo uh hi. Mihuih ei cih pen Pasian a um mi cihna hih lai-ah a gen hi a, tuate nangawn khem zo ding hi ci cian ahi ve. Tua manin ah Peter in ah dawimangpa in ah humpinelkai bangin ah kua tapa na ding hiam ci-in ah nisimin hawkin ah om den hi ci. Tua mah bangin ah hih dena Paul in kidawmin a ci mite pen kua ka khem zo tam ci-a pawlpi sungah vak kawikawi in ah Khazih thu ahi lo, Khazih thu tawh a kilehngat thu a tuamtuamte gen in ah om a, pawlkhat zong khem zo lai ding hi ci-in ah hih lai-ah khem zo khin maw, hih pen Paul na khatna khem zo khin hi ci-in ah hih lai-ah Paul in a ciaptehna. Tua manin ah tuate pen Satan mipawl ci-in ah Lai Siangtho siamte in a gen a, ahih kei leh false teacher ci-in ah siaman lote nong na na gen a, tuate pilvang taka i theih ding nakpi tak kisam hi. Tua manin ah thu na zak peuhpeuh uh um pahpah kei unla, thu na zak uh leh a man hiam man lo hiam cih Lai Siangtho tawh en a, sit a, a man leh up ding, a man kei leh nial ding hi pah lel. Thu nam nih bek om, sang ding, sang lo ding hi yau lel. A man lote sorry i cih pah theih ding kisam a, a na mu tawh aw hi maw ci ci ding hi lo hi cih pen hih lai-ah Paul laikhakna tungtawnin ah a kigen hi hang. Tua manin ah hih thu pen Paul in na na thei khawl khin. Bang hiam cih leh amah Paul pen missionary a vak lai-a, Sawltak a lian 20, 28na ah Efesa khua a tun laitakin ah tua dan mah na na piang ahi ve. Ok. Tua lai-ah bang thu piang hiam cih leh Efesa pawlpi ah a om tak ciangin ah tua dan a thusia tuamtuam om tak ciangin ah hih ah Paul in na na gen. Sawltak a lian 20, a neu 28na ah, kei ka om nawn loh ciangin sagih lote in gannote a phialgawp bangin mi pawlkhat in thu um mite hong phialgawp ding lamtak ka thei hi. Paul pen tua dan a lungdamna thu tangko in ah mi a tamnate ah pawlpi phut zel a, Efesa pawlpi ah zong a phut khit tak ciangin ah a nung theih kik ahi ve. A ian ah tua lai-ah lai a khakna ah hih bang piang ding cih pen ka thei a, a ian ah a mai-in ah hong genkhawl thei lo ka hih manin ah ci-in ah na na gen a, en suak leng. Note sung mahmah panin zong mi pawlkhat in thu um mite khemin a zawlkhiat hun hong tung ding hi. Tua mite, dena Satan dana dawimangpa i mizatte pen mundang pana zong pai ding lo la, no sung pan mah nangawn ah zong pai thei hi ci. Tua manin ah ei sung nangawn ah zong khat le khat i thugente, i lagente Topa thu mah i gen ding a thupitna hih lai-ah Paul in ah na na genkhawl hi. Tua manin ah tua bang Satan i vanzatte om tak ciangin ah pilvang taka i theih ding leh, dena Paul in ah tuate peuhmah kikhawl vet, pih vet ken a cih bangin ah i nawl khin ziau theih ding pen nakpi tak thupi hi cih pulak nuam mang ei. A neu, dena 28 ciangin ah 29 hi zaw maw? Hi na khaw lo. Hih pen 30na, hi na, hih a tungah 28 pen 29 hi zaw maw? A mun, a Lai Siangtho mun. 28 zong, pawlkhat in ah 28na hi lo, 29na hi zaw, ka type na khatna puah ban lo. In 30na, 31na bang gen lai hiam cih leh, tua ahih ciangin limtakin kiging unla, kum 3 sung tawntung khitui naptui tawh note khempeuh ka hong thuhilhnate ciamteh un, ci-in ah Paul in ah vaikhak ngiungeu ahi ve. Efesa pawlpi ah kum 3 sung thu genpih, la genpih, sinpih, a iang pawlkhat pen dena i gen bangmah mi khemna sungah thuak in ah a lehtai zong om cihna ahi ve. Tua manin ah hih lai-ah a thumna bang gen hiam cih leh, tua bang mite om lai ding hi, mailam ah zong om lai ding hi. Tua manin ah kiging tawntung unla, Kong thuhilhte hoih takin ah ciamteh un ci-in ah a na genna. Tua mah bangin ah tapidaw i hih nak leh, dena i gensa mah bangin ah dawimangpa in humpi bangin ah a tawntungin ah bangci hong khem zo ning cih pen hong hihhih dingin ah, a muanhuai mite nangawn hong khem zo ding hi ci ngiat ahi ve. Topa Jesuh a gen prophecy, hih leitung bei ding a genna sungah zong om sa hi ve. Dawimangpa pen hong han mahmah dingin, Pasian kammal mah tawh hong heisuk hong heito dingin ah, Pasian thu a um a muanhuai mihoihte nangawn hong khem zo ding hi cih pen Topa Jesuh in ah a genna om hi in ah, tuate pen bang hiam cih leh, om tak ciangin ah leitung bei hun ding hong nai semsem ahihna thu zong Topa Jesuh in a na genna hi. Tua manin ah hihte pawl Paul in ah bangci gen hiam cih leh, Galati a lian 1 a neu 8-na ah, note tungah ka hong hilhsa uh lungdamna thu tawh a kilehngatin kote a kipan vantung mi dong in thu dang a hong hilh a om leh, tua a hong hilh mipa hell khuh sungah tung ta hen. Paul itna nei mahmah i cih pen Pasian itna bel nei mah, a yang in ah a man lo a gamtate pen Paul in hih bangin ah na na gen. A man lo a gamtate ko a kipan ci-in ah amau mahmah zong kigen pah. Ei sung nangawn ah kuakua hi lo, a kuakua hi pah leh in, a man lo a lungdamna thu tawh kituak lo a a hilh om leh, vantung mite ciang dong nangawn ah huam in ah, tua bang hong hilh mipa hell khuh sungah tung hen. Samsiatna hi ve. Jesu min tawh a samsia ci leng a kikhial lo ding. A ban zomah 9-na bang gen hiam cih leh, ka hong gen ngeisa mah bangin ci. Gen ngeisa cih ciangin ah nidangin ah gen ngei cihna hi pah a, ka hong gen kik in ah, gen pha kik in ah, note sansa lungdamna thu tawh a kilehngatin thu dang a hong hilh mi peuhpeuh hell khuh sung tung ta hen. Tua manin ah Paul in bang hang hell khuh sung tung hen ci hiam cih leh, hell khuh sung tung ni a man tel lua hi leuleu ahi ve. Tua manin ah lungdamna thu lo a thu dangdang khempeuh pen bel bangmah bangmah suak lo ding, hell sungah a tung ding. Tua manin ah dena huaihuai lasak bangin ah leitungah a kip ding khat zong om lo, a tawpna kisia khin ding ah lam nih bek om a, hell maw van hi pah lel a. Lungdamna thu sungah kiptaka i om a leh, tua lungdamna thu hoihtaka pawm a i nuntakpih a leh, Topa tawh mangkhawm ding hi hang a, tua lungdamna thu lehngat a, a gamtate bek lo, a zuikhate zong a vek a hell sung a tung ding ahih lam hiah Paul in ah a na hilhcianna thu a gen hi hang. Tua ahih manin ah dena Rom sungah 25-na i sim khit ciangin ah 26-na simkhawm leuleu ni leh, khat, nih, thum. Ahi zongin mi khempeuh in Pasian umin a zuih theih nadingin tu-in kamsangte laigelhnate le a nungta tawntung Pasian thupiakna tawh tua thu ki-imcip pen a hong kipholak ta ahi hi. Tena Jesu Khazih hang bekin ah upna kip i ngah thei hi ci-in ah Paul in 25-na gen a, tua upna kip pen bang a hong pai hiam cih leh Pasian thupiakna a thak om ahi ve. Ei lai-ah pen Pasian thupiak ci-in ah Pasian kamciam thak, tua a kicim, a ki-imcip thu hong kipholakna thu hih lai-ah Paul in ah na na tel gen a, tua pen bang hi mawk hiam cih tak ciangin ah Piancil a lian 2 a neu 17-na i theihsa, Adam le Eva in ah singgah a nek loh ding Pasian in ah thukham na na pia a, Piancil a lian 2 a neu 17 ah, ahi hangin a pha le a sia theihna singkung gah pen na ne kei ding uh hi. Bang hang hiam cih leh tua na nek ni-in na si ding hi ci-in ah a lian 2 a neu 17 ah genin, tua pen Adam bek hi lai maw, tua Topa Adam a bawl khit tak ciangin ah, tua khit ciangin ah Eva hong bawl in ah, Adam in a hilh ding a a koih hi pah lel, Adam in zong hilh mah inteh, ahi hangin ah Eva a lian 3 a neu 6-na hong tun tak ciangin ah Eva in ah va lo in ne kha bek tham lo a, a lawmpa tung pia in ah Pasian thupiak palsat in ah, tua kipanin bang piang hiam cih leh, a kamciamsa om bangin, ahih kei leh a samsiatsa om mah bangin ah, tua a nek ni ni-in ah si ding ci-in ah Pasian samsiatna tua ngah. Tua kipanin ah Pasian tawh kizopna kitatin, Pasian tawh kizop kik theih nadingin bang thu bek om hiam cih leh, tua sihna dingin ah thaman i piak kul. Tua mawhna hangah sihna pen bang hi mawk hiam cih leh, tua ne na hih man nang na si ding hi cih leh, nang na sih kul a, tua sih ding pen eite tang dingin ah ci-in ah Pasian in ah hehpih ahih manin ah, Adam le Eva suahtak nadingin ah, a zumnate panin ah suahtak nadingin ah, nunglam in dong khat vei gen ngei khin in ah, ganno khat go in, tua pen tuuno dingin ah kingaihsun a, tuuvun tawh a tuam bangin ah, eite Topa sungah nuntakna ngah nadingin ah, kamciam masak pen, ahih kei leh Old Testament ci-in ah Lai Siangtho sungah thuciam masak pen bang hiam cih tak ciangin ah, tua mawhna hangin ah sihna, gannote sihna tawh na na paisak hi. Tua manin ah Rom a lian 5 a neu 12na hih bangin ah na na gen. Mi khat hangin leitungah mawhna hong om a, tua mawhna hangin sihna hong piang hi, i cih pen tua first commandment, ahih kei leh old commandment kici ding ahi ve maw. Pasian le mihing kikalah, dena nek loh ding, singgah nek loh ding pen a nek khak tak ciangin ah, tua in Pasian thugen palsat a mawhna piang a, tua hangin ah sihna a tuak hi. Mi khempeuh mawh uh ahih manin tua bang zia in mi khempeuh tungah sihna hong tung hi. Sihna i cih mawhna thaman ci-in ah Rom a lian 6 sungah zong teltakin na na gen. Tua manin ah Rom tua i study sa i ciangin ah tua tam gen nawn kei ni in ah. Tua manin ah tua mawhna hangin ah sihna hong tunna tungtawnin ah bang thu om hiam cih tak ciangin ah Hebru a lian 9 a neu 22na ah, thukham kizatna sungah na khempeuh sisan tawh kisiansuah a, sisan a kiluansak khit ciang bekin mawhna kimaisak thei pan hi. Si kibaw loin mawh kimai lo cih thu hih lai pana hong piang ahi ve. Dena mawhna hangin ah sih kul a ci ahi na, si ahi na, si, tua ahih manin ah si cih pen mawk sih cih om thei lo. Sisan luan kul ngenge. Tua manin ah ei Zomite bangin ah i tel deuh dingin ah khut khial ban khial khat om leh tua mipa in ah a khial mipa mawhmaina deih leh a inn ah si va tak tektek kul cih ei Zo ngeina zong i neih tawh kibang pian in ah tua thu mah hi pah lel. Tua manin ah eite i tel nop dingin ah tua i mawhna i khialhna hangin ah sih kul a, tua sih nading pen thuciamna sungah Pasian in a na genna. Tua pen Siampi Laibu sungah a lian 1na a neu 2na Mosi tungtawnin ah Pasian in hih bang gen a. Tua bangin ah note khat peuhpeuh in Topa tungah biakna na paipih uh ciangin ganhing tawh na biakna pen bawnghon pan hi taleh, tuuhon pan hi taleh na paipih ding uh hi. Sihna pen Pasian in mihingte it lai ahih manin ah no zuzen si ding phal keng. Tua ahih manin ah na mawhna na mai nading un ah bang hih ding? Bawnghon sung pan ahi zongin tuuhon sung panin khat peuhpeuh hong paipih in ci-in ah hiah Mosi tungah hiah Siampi Laibu sungah na na gen in ah, a bang ci va dei a, ken lah khat bek ka mek hi ve aw. A man nai lo kai maw? Nai 4 zong san nai kei lo. Na khol lo. Hih maw. Si kibaw loin mawng thei lo. Hih nihna tua gen in ah. Thumna bang gen hiam cih tak ciangin ah, amah biakpiakna pen bawnghon panin meihal biakpiakna ahih leh amah in a sit bang lo a pa khat pia ding a, Topa mai-ah a kisan theih nadingin kikhopna buk kongah pia ding hi ci hi. Tua pen Israel mite in ah mawhmai theih nadingin tua bawnghon lak pan ahih leh zong sit bang lo, ahih kei leh gen bang lo, a siangtho cihna hi ve. Pau bang lo cih pen mawh lo cihna hi ve. Tua manin ah ganhing tawh a bil khek leh ngah lo, a khe themkhat a cin khawng a hoih kei leh ngah lo, a vek a sit tektek. Tua manin ah tua thu pen Jerusalem biakinn sung nangawn ah Biakpiak nading tua banga a bawl tak ciangah siampite na sit ciangah pau bang tam lua ahi ciangah a tawpna ciangah amau zong siampite na sipuai kuat ah hong zang leuleu inah amau gankhoi inah tua sungah ka tute uh sit bang lo hi ve aw ci lian inah amau sit bang lo mah a tua zong a man mah hi veve maw. Amau a tua dingah na koihsak khol inah khua gamla pana a paite Israel mite pen amau Jerusalem bekah Pasian bia thei dinga biakinn khat bek nei ei cianga ua khuata pana hong pai a, a gan hong pua kei inah a tun cianga sit bang inah ei hi kei a tang thei kei ci leh a poi mahmah ei cianga a tuate thadawn nadinga hi inah hoih bilbel in a iang a tawpna cianga sipuai hong suak inah a Pasian tua hanga Topa Jesu Jerusalem biakinn a vatgawmna tua hang ei ve a dikah maw. Tua cianga tua mawhmaisak nading tuno bek hi lo na amau sumzuak sumleina kizang tai cianga Pasian biakinn pen sumzuak sumleina suak ei cianga tua teng Topa Jesu a vatgawmna pen tua hang. Tua manna hih lai-ah sit bang lo hih ding cihna pen Pasian i kalngiat ahi ve. Tua manna Pasian adinginah i piak tak ciangin ahi sitset piak kul. Ka neu lai ka phawk ka gengen theih zel mah bang ka nu banginah zi zuak zel ahi ciangah sum a thak ngah le pen tuam koih lian inah sumpi ding ciah koih lian ahi ve. Tun ka ngaihsutsut te thupi mahmah hi kike ahi ve. Pasian i thupisakna ahi ve tua pen. Tua ahih maninah mimal kimin zong Pasian ading na khat peuhpeuh i hih tak ciangah the best of the best i hih ding thupi. A hoih pente tungah a hoih pen i piak ding kisam. Tua hi Pasian kalh pen. Tua maninah Abel le a Kaina biakpiakna sungah zong Kaina kiangah nang zong a hoih in hi lecin nang a kuan hong nial ding hiam ci. Kilawmsakna cinah sumpi khawng khiat mawkmawk. No. Topan hong sang lo ding. A beisakna i khiatsate zong om le zong sang lo ding hi lel tua bel. Tun ciangtaka kigen ngam lel. Topa adinah sit bang lo a hoih penpena i piak ding nakpi tak thupina hi lai-ah. Tua pen hih siampite tungtawninah biakpiakna tawh kisai-a Pasian lungkim nadinga biakpiak ding pen hih ah a na genna. Tua cianginah tua banginah ahih tak cianah Pasian maipha a ngah khat zong om tapa nawn lo hi zen hi. Isaiah a lian 1 neu 11na hih bangin gen. Topa in hih bangin ci hi, note biakpiakna a tampite pen kei tungah bang hi leltak hiam? Hi thai e. Dena kong gengente pen kei gen hi lo inah, hia Lai Siangtho sungah a gen ahi ve. Nunga nong tawitawite uh, na sumpi piakte uh bang hi mawk leltak hiam a ci hi ta hi ve. I tel thei hia? Bang hang? Tutalte le ganhing thaute, sathau tawh meihal biakpiaknate ka khamta hi. Bawngtalte, tunote le keelte si tawh kei ka lungkim kei hi. Pasian lungkim kei leh tua biakna cikmah na kisang lo hi. Pasian lungkim kei leh na biakpiakna cikmah na Topa kiang tung lo ding hi. Meaningful lo ding hi. Man nei lo ding hi. Hi ngiat hi. Tua manin ah Israel-te in ah Pasian bia bia, dena i gen, mawhmaisak nading biakpiakna ci pen kum khat a khat vei amau a neih loh phamawh hi zen. Tua manin ah kum khat a khat vei pai in, dena i gen, gamlapi pan a pai in ah, biakinn a pai in ah, tuu tawh, keel tawh, mi a deidan hi lo in ah Pasian in ah a hih theih nading a vakhu ciang dong nangawn ah biakpiak theih nading a a na bawlsak ahi ve maw. Amau i a sintan ciangin ah neihna tawh, a lamna tawh kizui in ah biakpiak nading a hihsak in ah. A yang a hih lai-ah Isaiah kamsangpa tungtawn in a gen a, Isaiah bek lo, Lai Siangtho dangte zong tampi tak, Amos khawng ah zong, Ezekiel sungah zong en le hang, tampi tak na biakpiakna uh king a cih ngiat ahi ve. Bang hang? Pasian lungsim tuak nawn lo. Bang hang tuak nawn lo? Dena i gen mah bangin ah biakpiak nading pen, Pasian kalh pen sit bang lo, a hoih pen a nget hi in ah. A yang en i piak tak ciang a, on duty, thuman na peuh ci a, kilawmsakna peuh ah i piak ciangin ah Pasian mai-ah tuate kizang thei lo. Tua hangin ah Pasian in ah Isaiah kamsangpa tungtawn in ah gen ta, ka lungkim het kei hi ci pah lian. Tua manin ah Topa mai-ah ganhing tawh biakpiakna khempeuh kizang thei nawn lo. Tu dong Israel-te in zang lai, a yang ah tuate Pasian in ka kham hi a na ci ta. Tua manin ah kamsang Jeremiah tungtawn in ah bang na gen hiam cih leh, en un, Topa in kong ci in ah, Israel minamte le Judah minamte aw tawh thuciamna thak khat ka bawl ni hun hong tung ding hi. The day is coming ci ngiat ahi ve, Manglai sungah. Hong tung ding hi ci ciangin ah tung nai lo. Jeremiah hun lai in ah a gen. BC 700 kim pawl hi in ah, tua pen bang hun a hong tung hiam cih leh, Topa Jesu hong tun pen BC 4 ci leng, a kum 700 khit ciangin ah hong tung a, tua kikal sung khempeuh den a, a ki-imcip thu a kigengen pen tua hi zen ahi ve. Jeremiah in gen, thuciam thak kong pia ding hi, ka bawl ding hi ci Pasian in. Ahi na, ka bawl ding hi ci. Tua Jeremiah hun pan a kipan a, tua Topa Jesu hong pai 4 BC ciang ci leng, kum 700 kim mah pen, tua sung teng pen a ki-imcip. Topa hong piak ding pen amau ngak, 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 ngak. Ahi hang hong tun tak ciang lah sang tuan lo. Tua manin ah Topa Jesu mahmah in ah hih bangin na na gen. Mate lian 26, neu 28, mi tampi tak mawhna a mai nadingin a luangkhia Pasian thuciamna a kipsak ka sisan ahi hi, ci ngiat. Nekkhawm ni ciangah i sim zelzel. Topa Jesu in ah, keimah pen vantung tuuno hi ing. Ka sisan tuuno tangin ah kong pia a, tua in ah mi khempeuh mawhna maisak nading, cih a na genna. Johan sungah zong om, den ciang en lai leng maw. Tua manin ah thuciamna thak den a Jeremiah 31 a neu 31na a genna ah, thuciam thak kong piak ding a cih pen Jesu ahihna a kipsakna. Hih lai-ah Topa Jesu kammal mahmah in ah teltakin ah a na genna. Marku lian 14 a neu 24 ah om, Luka 22 a neu 20 ah zong om. First Corinth, Korintu masa a lian 11, 25, Korintu nihna a lian 3 a neu 6na zong en leu cin, hihte khempeuh om. Jesu pen tuuno hi a, den a ganhing si teng a kham khit tak ciangin ah sidang om thei lo a, Pasian in ah hong pia ding cih thuciam thak Jesu si eite in ah hong kipua hi a. Ahi zongin ah Israel mite in na na thudawn lo. Tua manin ah Korintu nihna a lian 3 a neu 14na en le hang, amaute lungsim khauh ahih manin tu dongin bangmah thei tuan lo uh, thei tuan loin om uh a, thuciamna lui laibu a sim uh ciangin puantolh liah bangin bangmah in bangmah mu thei lo, thei thei lo uh hi, ci ngiat hi. Israel ten a tel theih loh pen bang hang? Tuni-in ah i gen thute, biakinn ah i gen thute, pawlpi mite in a tel theih loh bang hang? Lungsim khauh lua hi lian. Tua a gen, amah a gen ding ta ven, kei theih kei, i cihcih laisiah cikmah hun in ah kidalna puan Israel-te a liah mah bangin, na et et hang na mu thei kei ding a, na zakzak hang na tel thei kei ding hi, ci-in ah Isaiah in a gen bangin ah hi pah lian. Tua manin ah tuni-in ah Topa thu na muh theih nadingin kiliah loh ding kisam a, Topa thu na tel theih theih nadingin a kiliah loh ding kisam a, tua a kiliah pen a dang hi loin na lungsim khauh lua hi, ci ngiat hi, hih lai-ah Paul in ah. Tua manin ah thugenpa siam lo siam hi lo zongin ah nang lungsim, kei lungsim kikhel ding ahi lam hih lai-ah. Amah a ut teng gen ven cin ei i cihcih leh cikmah hun in ah Israel-te mah a bang hi pah lel ding hi. Tua manin ah bang hang hiam cih leh mi khatpeuh Khazih tawh a kipawl ciang bekin a muh theih nading a kiliahna puan a kilakhia pan ahi hi, ci ngiat hi. Korintu nihna a lian 3 a neu 14na, den a A le B a ka khenna ah. Tua manin ah tua puan a kilakhiat theih nading pen na lungsim khauhna hang hi. Tua khauhna pen bang tawh khek ding na hiam cih leh Khazih tawh na kimuh ciang bekin Khazih in tua lungkhauhna khempeuh hong lakhia thei. Tua lungkhauhna sungah Khazih na tuansak kei leh tua na lungsim cikmah hun inah nem ngei lo dinga, Pasian thu kigengen hanginah mu thei lo ding, tel thei lo ding, a ngei mah bang kum 10 sung kikhawm bangmah kilamdanna om lo. Hi pah lian. A hang pen bang hiam cih leh Jesu tawh, Khazih tawh kipawl i saksak leh kipawl lopi na hi mawk. Hi lian hi. Pasian thu zaza gengen a, yang pusuah ciangin ah beimang lian, ngeina bangmah bang. Tua pen Khazih tawh i kipawl theih lohna hang hi ci-in ah hi Paul in ah teltakin ah na gen a. Tua manin ah Khazih tawh a kipawl ciang bekin ci bek hi a. I kipawl ciang bekin ah a muh theih nadingin a kiliahna puan kilakhia pan hi. Tuni-in ah tua kong gen thu teng i tel theihna hi kei leh Khazih tawh a kimu nai lo hi gige hi cih pen tuni-in ah kiphawksak nuam hang. Ken zong hong hi theihpih tuan lo ding. Khazih na lungsim sungah, ka lungsim sungah zaza i koih masiah, Khazih i uksak masiah kiliahna puan kilakhia lo dinga, na et hang na mu thei kei dinga, na zakzak hang na tel thei kei ding hi a cih hi pah hi. Tua manin ah tua ki-imcip thu pen tuni-in ah bangin hong khelh ding hiam cih tak ciangin ah Kha Siangtho in hong makaih ding hi. Khazih pen tun leitungah om nawn lo. Tua manin ah Khazih in ah kei ka om loh tak ciangin ah hong huh dingin ah Kha Siangtho hong paisak ding hi ci-in ah a na genna hih Johan a lian 6, a neu 66na, 63na hih bangin na na gen. Nuntakna a pia thei pen Pasian Kha hi a, mihingte hih theih bangmah om lo hi. Keima hong gen thute pen nuntakna a hong pia thei tua Kha thu ahi hi. Ei lai tawh i et ciangin ah Kha thu i cih ciang a tuampi khat tawh kibang in ah, Manglai sungah the Spirit gives life, the flesh profits nothing. The word I have spoken to you are spirit and they are life, ci ngiat ahi ve. Tua manin ah hih lai-ah Topa Jesu in a gen pen tua Kha in ah nuntakna hong pia thei bek hi ci. Tua manin ah Topa Jesu leitungah a thawhkik khit ciangin ah ni 40 om bek a, tua khit ciang kila to ahih ciangah tua ni 40 khit a kipan kuamah tawh kimu nawn lo a, muh theih dingin om nawn lo hi. Tua manin ah Khazih mit a na muh ding cih pen vantung na tun kei leh mu thei lo ding. Hell sung tung leh mu lo semsem ding hi lai. Cikmah hun a mu ngei nawn lo ding dan. Tua manin ah Khazih i muh theih nadingin ah leitungah chance om nawn lo a, i muh Khazih cia movie khawngah i et-ette pen a kineih ahi ve, a taktak Khazih taktak hi tuan lo maw. Tua manin ah tua pen Topa Jesu cia lim khawngah i suan khak leh zong tua zong a man na hi khin khol lo ahi maw. Tua zong, tua movie tua, na khat a actor pa in ah nidangin gen ngei ci ahi ve. Tua lim khawng pawlkhat inn khawngah na khai unla na na biabia lo cin tua pen Pasian bia na kisak leh, tua pen kei hong bia na suak ding hi ci ngei ahi ve. Tua ciangin ah tua pen Khazih taktak hi lo in ah Jesu pen a mel bangci dan lian hiam cih pen a kitel theih ding khat zong om nawn lo a, a hi in ah muh theih ding hi lo in ah tu-in ah bang om hiam cih leh Kha, Pasian in ah hong piak Kha. Tu laitak pen Jesu van a kah a kipanin leitung bei dong, thukhenna hong tun dong ciang dong pen Kha in ah hong makaih ding, lam hong lak ding, tha hong pia ding, Pasian deihna bang hiam cih hong hilh ding a hong koih hi a, Kha ahih manin ah kimu thei lo hi. Tua manin ah kimu thei lo manin ah Kha a cih pen Kha Siangtho thu pen a tuamtuamin kigen a, ngaihsutna a tuamtuam om a, ahi zongin ah hih lai-ah Topa Jesu in ah the Spirit gives life ci ngiat in ah, tua Spirit Kha Siangtho a cih pen bang hi maw hiam cih leh the word I have spoken to you, note tungah kong gen thu khempeuh pen Kha hi, pah lian Kha Siangtho. Tua manin ah Kha Siangtho cih pen muh theih dingah om lo ding a, Kha Siangtho na theih nop leh Topa Jesu gen thu teng pen Kha hi ci ngiat ahi ve. A kitel thei hia guai? Topa Jesu kammal teng leitungah hong pai lai-a hong thuhilhna khempeuh pen Kha. Tua manin ah Johan sung mah zong gen in ah Kha Siangtho hong tun ciangin ah kong hilhsa thute, kong gensa thute mah hong tel gen ding a, hong telsak semsem ding hi ci nia. Tua manin ah tuni-in ah Topa kammalte i tel zawh kei leh Kha Siangtho kisam hi a, aw Kha Siangtho hong huh in ci-a thu i nget ding kisam a, Kha Siangtho aw hong telsak in i ci ding kisam a, tua Kha Siangtho in hong makaih nak leh nang tua Kha Siangtho in ah hong telsak ding a, tua in ah nuntakna dung hong piak ding ahihna thu hih lai-ah Topa Jesuh in a genna. Tua manin ah kha thu ci-in ah pawlkhat in a tuamtuam ah hong gen khak leh, hih Johan a lian 6 neu 66na na na en un la, Topa gen tawh kituak ahih leh, okay, Topa gen tawh kituak lo a tuamtuam, thu tuamtuamte ahih leh, dena Paul gen bangmah in ah zuau thu hi ding a, Satan a sia penpen in a gen, Satan i mizatte hi ding hi cih zong hih lai-ah a gen nuam hi hang. Tua manin ah Jesu Khazih hang bek tawh eite pen hotkhiatna ngah thei bek tham lo in ah, upna kip ngah thei a, Jesu Khazih hang bek in ah Satan tungah a gualzo dingte hi hang cih pen tuni-in ah a gen nuam hi hang. Tua manin ah Rom a lian 16 a neu 19na ah, lungdamna thu tawh kisai in ah na cihtakna uh mi khempeuh in thei ahih manin hih thu ah kong lungdampih mahmah hi. Paul in Rom pawlpite kiangah gen, kong lungdampihna thu dang hi lo in ah, Pasian sungah na cihtakna uh, Pasian lungdamna thu ah na kipna uh hang bek in ah lungdampih ing ci nia lai ve. Thu dangdang ahih leh bel lungdampih ding om lo. Topa thu sungah note kiptakin na omna uh hong lungdampih ing ci nia. Tua ciangin ah bang, tua lungdampihna tungtawn in ah a hoih bang hiam ci-in theih nadingin pilna nei in, a sia peuhmah tawh a kizop khak het loh nadingun kong deihsak hi, ci-in ah hih lai-ah Paul in ah na na gen. Paul pen i theihsa mah bangin ah sawltak taktak zong hi lo ei ve Paul pen. Sawltak i cih pen nungzui 12te sawltak kici hi a maw. In, a yang in ah amah pen a nung pan a sawltakte hun a bei khit tak ciang a suak pan ci ni, Topa Jesu a thawh khit pek ciang a amah a suak pan hi in ah. Tua manin ah Topa Jesu tawh maitang kisi a, a kimu ahih manin ah, kei sawltak sungah a neu pen hi ing ci-in ah a gen gelh pen tua a genna hi pah lel. In ah, ahi zongin ah, amah in ah bang deihsak a hiam cih tak ciangin ah, Rom pawlpite tungah a hoih bang hiam cih theih nadingin pilna nei in ci-in ah gen. Pilna i cih pen bang? Zanin khangno hun ah zong gen hi in ah, pilna i cih pen a bulpi pen Pasian hi pah lian. Tua manin ah pilna pen leitung pilna a dangdangte na zon leh Pasian tawh na kigamla semsem ding a, leitungah pilna na khang semsem leh Pasian lamah hong kiam semsem ding a, tua pilna bulpi ahi Pasian tawh na kithuah a na pai toto leh Pasian lah liansak ding, leitung lah khangto ding hi ci-in ah, leitung pilna bek tawh na taitai leh Pasian pen damdam a nusiasia suak ding hi a. Hih lai-ah Paul i gen pilna cih pen Pasian a genna hi a, tua pilna Pasian bek in ah hong hilh thei. Dena i gen Topa Jesu hong hilh thute ahi Kha Siangtho makaihna, tua in ah a hoihnate hong lamlak ding cihna hi a, a sia peuhmah tawh kizop het loh nadingin kong deihsak hi ci mah bangin ah, dawimangpa i khemna a pawlpawlte siatna a piangsak, Topa Jesu tawh hong kigamlasak, Topa Jesu deihna tawh lungdamna thu tawh a kilehngat thu khempeuh kipawlkhak loh ding pen hiah Paul in deihsak hi cih thu hiah a na deihsakna thu gen a, bang hangin hih thu gen hiam cih tak ciangin ah, tua hileh eite tungah nopsakna a hong pia thei Pasian in Satan tuancil in note khenuai mi hong hisak baih ding hi. Bang hangin tuate hong deihsak hiam cih leh Satan na gualzawh nading hi zen ahi ve. Satan na tuancil theih nading ahi ve. Tuni-in ah Satan na tuancil kei a, khenuai ah na koih zawh kei leh Satan na lu tungah hong ding ding a, na kalsuanna khempeuh Satan heina a pai ding hi gige ahi ve. Tua manin ah tuate Satan i gualzawhna panin ah i suahtak theih nadingin ah, dena a hoihnate ahi Pasian kiang pan ah hong painate teltak a thei ding hang a, tua mah bangin ah Satan kiang pan ah hong paite zong teltak a thei a, zuih ding, zuih loh dingte khentel a, kalsuan a i nuntak a leh tua Satan pen tuancil in ah i khenuai ah Satan pen hong tang nawn lo ding hi. Tua ahih nak a leh i nuntakna sungah Pasian ta i hihna hong kilang ding hi cih hih lai-ah Paul in a gen ahi. Tua ahih manin ah na gam hong piang ta hen ci-in ah Topa Jesu in ah a nungzuite a hilhna ah Topa gam sungah kua teng om ding hiam cih leh, Topa in upna kip a pia mite mah a tum thei bek ding hi. Upna linglawng i neih leh tum dek suai lo ding hi pah lian. Tua mah bangin ah tua gam sungah Satan khemnate Topan hong zawhpihna tungtawnin ah a zote, a tuancilte, a thumna maw, Satan a tuancilte cih pen, tuate bekin ah tua gam sungah lutin ah Topa min phat thei ding hi cih pen tuni-in ah a kihanthawn hi hang. Tua ahih manin ah leitung nate tawh kisai thu le la a tuamtuamte, lauhuai dipkuap a tauhnate tampi tak om a, tuate in ah eite luzangah hong tu hi lo zaw in ah Satan bangin ah i tuancil a, tuate tungah a gualzo pente i hih theih nading, tuni-in ah i Lai Siangtho simna Rom a lian 16 sungah hong gen mah bangin ah pilna hong pia Pasian, Pasian deihna ahi Jesu Khazih mah eite upna hong kipsak pa ahihna phawkin, Topa minthangsak a, Topa gamzaisak le nisimin lungdam koh piakpiakna a lui zo a tate mimal kim i hih nadingin ah Topa in thupha hong piaksak ta hen. Lungdam hang ei le, Topa in mimal kim thupha hong pia hen. Tu-in ah, tuni i kizaksakna pawlkhatte, pawlkhat hong tung hakte in ah i theih khak ding, i gen ding ah, maikal ah baby shower huaipi adingin ah nei ding ahih manin ah hanciam in ah tawi ding. Tua ciangin ah maikal ah sumpi, i ZBCA khawmpi ading zong kaikhawm ding ahih manin ah sumpi nih vei dong ding cih tua zong a kiphawksak hi hang. In maikal Bethel Veng home cell pen Pa Khamte inn hi ding, Galilee Veng pen Pa Dal Thang, Thang Sian Dalte inn hi ding. Tua ciangin ah Sani 11 thunget, sun thunget pen Pa Thangte inn hi ding hi cih pen tuni-in ah a kiphawksak hi hang. In a diakdiak in ah tuni eite tawh omkhawm thei hi ah, Lucy, Topa in ah thupha hong piaksak hen la, in mailam ah zong Topa min tawh hong pai ciangin ah hong hawh zel in cih zong hong pulak nuam hang ei. In tuni hong kikhawm khempeuh Topa in thupha hong piaksak ta hen. La makaite makaihna tawh Topa min phatna nei khawm ni in ah, ken a tawpna thungetna le thupha piakna tawh tuni hun khempeuh a zawh bawl hi ding hi hang. Topa Pasian, nuam mahmah ung ei. Topa, tuni na thawhkik ni nipi ni-in Topa, na tate i theihzah nangmah biakinn siangtho sungah biakpiaknate kong lui uh a, ka kipatna uh a laizang a tawp dongin na ompih manin ka nuam uh hi. Nangmah mai-ah kong paipih uh lungdam ko uh biakpiakna khempeuh nangmah minthanna hi ngiat ta hen. Nangmah tung panin ah ka lunggulhna uh kong pulak theihte ahi zongin, kong pulak theih lohte ahi zongin, Pasian nangmah minthan nadingin ah thupha hong hisak ngiat ta in. Tuni-in Topa na kammal, Topa nong pulakna om mah bangin, Jesu Khazih thuciam thak hi bekin Topa a muanhuai hihna le upna kip hong pia thei ahihna thute muang semsemin, leitungah ka nuntak tantan uh lungdam kohna tawh nangmah na semin, na min a thangsak na tate mimal kim ka hi uh a, aw Topa Pasian, dawimangpa khemnate khempeuh nil zo in, Topa dawimangpa mahmah, Topa khetul nuai-ah cilin tuancil a, a gualzo pente hi a, na min a thangsak, na gam a zaisak na tate i theih nadingin, mong nei lo itna tawh hong it i Pa Pasian hong itna thupha, a sisan manpha tawh eite hong lei hong tan Topa Jesu Khazih hong hotkhiatna thupha le eite hong nusia loin leitung bei dong ompih a hong kalsuanpih ding Topa deihna bang hiam cih na teltakin a theihtheih nadingin lamlaka tha hong guan ahi Kha Siangtho ompihna in tuni-a Topa a bia a pai-a om note khempeuh tungah tu le tawntungin omin kip demden ta hen. Amen. Amen. Lungdam hang e. Topa'n thupha hong pia hen aw.